Til hamingju með daginn, Ingólfur. Gekka! Rastafara! Það átjöndi annað í dag, maður. Vá, gekkja, maður, takk. Hjú, það ekkert betra. Við erum byrjaðar að rúlla, maður. Ég var í brjáluð ástand í gær, sko. Já. Það var gjörsamlega geðveikt, sko. Hvað gerist í gær? Já, ég hugleiti. Já. Om aim him shrim klim so sitta ekam brahma. Ég gjörsala hvarf sko. Ég bara hvarf úr mér sko. Uh-huh. Ég var í alsæla ástand. Þú geta skorið mig upp aðna eina fyrir enn sko. Uh-huh. Og þakklæti og kærleikur, þetta ótrúlegt. Uh-huh. Og í þessu ástandi þá skynjar ekki manninn jegið í honum, þú skynjar sálu einstaklingana. Uh-huh. Hver þú ert sko. Uh-huh. Þetta alveg brjála. Sko. En þetta uppljómun? Þetta uppljóma? Þetta bara afleiðing af andlegri reynslu, sko. Mm. Og að ég held inn við með því að gera það sem ég að gera. Byrjum við byrjunni. Byrjunni. Já, við erum mættir. Við erum mættir, velkomin í þátt á sig. Já, hægum við fyrir. Sko, ég, hana, þekki þið bara, þú rúlar þetta bara. Já. Og við bara förum upp í Hafnarfjörð. Þetta heimaræktað. Þetta ekki gegja. Þetta kókosolía sem hlýtur núna. Já, alveg rétt. Þarna, við ætlum að fara upp í Hafnarfjörð. Já, ef ekki að byrja hérna. Af því ólst, ég fætti hérna í Búðagerði. Nú, ok, þú bara byrjar þess að þú bara vilt. Þú, þú bara tekur þetta Ingólfur. Búðagerði 10, þar fættist þið. Okay. Fyrsta minning mín á Búðagerði 10. Það sem frelsari heimsins fæðist, uh-huh. Þeim ég. Uh-huh. Og það ég kem að því seinna, akkur ég tekað með að frelsa mannkynið. Uh-huh. Það rosalega stórt jobb, mm-hmm. En ég hef gert það alveg ótrúlega vel í 29 ár. Mm-hmm. Þó að fólk haldi það sé ekki að gerast. Mm-hmm. En þar fæðist ég og fyrsta minning mín þegar ég fjár ára gamall. Og það jól og ég búin að fá eitthvað í jólagjöf. Ég ræði ekki alveg við aðstæðirnar hana. Þetta hafði verið mekkan og ég var að reyna að skrúa þetta saman eitthvað. Og ég trillist. Ég var alveg brjála þetta. Þetta fyrsta reynsla mín af trillinu með innræmi. Ég öskur að veina þetta alveg að geðugur. Og í þessu ástand þá fer skynjum mig úr líkamanum og ég horfa á sjálfan mig. Án þess að dæma mig algjörlega hlutlust. Og þessi skynjun verður einhvern veginn þannig að þetta verður allt í læginkólfur. Og þessi kærleikur, þeim sál minn eða hvað við köllum þetta, þeim horfir á með þarna, veit að það verður allt í lagi með mig. En þrautaganga mín átti eftir að verða svo lengri, sko. Þetta eru fyrstu tenging mín við eitthvað þeim er mikið starra hið innra, sko. Svo gleymi ég þessu bara, en þetta er eina fyrstu minningu. Og svo eru draumur þeim ég átti þarna að sí endurtekið, það var stíja þarna upp, bjúkum annari hæð. Það stíða þarna upp og ég að svífa sem engill lifir hennar stiga. Mm. Svo þegar ég kem að stiga honum, að þá bara helvíti beintinu neðar maður. Mm. Og ég fellast von í helvíti. Mm. Engill ljósins þeim ég fell í helvíti sko, og breytist í ykkur púkaðan. Mm. Þetta er síði endurteki. Mm. Og þessar hugsanir hafa fyllt mér alla tíð. Ég hef nánast hugsað þetta hverslega fyrirbrigði þetta er. Sko, ekki daglega, heldur nánast vikulega, sko. Þá fer maður aðeins að klóra sér, róa, hvað var þetta eiginlega? Ok, þetta eru fyrstu minningar minna. Og svo eru minningarna líka af að það eru kettir í villi kettir þeim alast þarna uppi og það var rosa gaman að horfa á það áttu kettlinga og það var mikið leikur og fjörðarna. Svo flytjum við til Hafnarfjörðar, það eru 7 ára. Skólaganga mín er bara þokkaleg og þetta er svona eins og gengur að gerist hjá krökkum. Mm. Þangað til ég þarf að fara að læra, mm. Þá bara, wow, fara að lesa, ég bara, ég, wow, það var rosalega erfitt. Af hverju? Af hverju? Af því ég sé allt í táknum.
Ég sé ekki bókstöðum. Og þegar ég opna bók, þá sé ég bara myndir og alls konar skrýmslum og hestum og einhverju furðulegu í gegnum greinaskil og allt þetta, sko. Og mörgum árum setna, þegar ég 28 ára, þá þetta útskýrt fyrir mér af hverju þetta svona. Þá gæið þeim ég hitti, hann útskýri fyrir mér skallan. Og ég bara, vau! Ég búin að vera geggjað að síðan, sko, bara ótrúlegt hvað límitið breyst við þessu útskýringu. Ok, og skólaganga mér byrjar þarna. Og fyrsta áfallið þeim ég verð fyrir, það er þegar ég 10 ára, að þá ég færður aftur í 9 ára bekk. Feldur bekk, svo kallað. Og það eins gott að standa sinni. Og fyrstu fríminútuna þeim ég átti þarna, og þá voru strákarnir þeim voru með mér í 10 ára bekk, vorum á sömu skólalóð og ég orðin 9 ára bekk og gengi kemur að mér sko. Ég man veit alveg hvað strákur þetta var, hvernig að leit út, ég man hvað þetta gerðist á skólalóðinni og bara, vau, annarkvort lem ég hann eða hann lemur mig sko. Og þá verður þetta búið hjá mér sko, þá verður þetta bara farið sko. Og við lendum hann í alveg hörkuslag og ég næ honum niður eins og strák en þá kemur skólavörðurinn þarna og tekur mig. Ég var látin vera eftir það. Þetta bjargaði einestinu, sko. Og í á, sko, þessum árum er límit þannig að ég lifi í ævintýrum. Ég í kappoleikjum, ég út í hraun í Hafnarfirði, það eru kofabyggingar, við erum að smíða hérna báta, þeim við drögum á vetri til, upp í, sko, yfir Keflavíkurveginn, sko, við erum að burðast með þetta og upp á Urriðakotsvatn. Og bíðum svo þetta hokkum vatnið þinni til að geta að fara að róa þetta með hérna, 1-6 árum, sko. Og það var nóga byggingarefni í, þetta var allt slegið upp með 1-6 hann, sko. Og geggjafjör, kofar, íkveikjur, sinur til að brenna, fiskvísla var þarna, innbrot, stela, brjóta, fara inn í kompur, fara inn í svo að móna salgjætiskerð hana, getur ímyndað hvað var gaman að fara þar inn, sko. Ha, fulla kassa af hérna, kókosbólum, út í hraun og svo gátu við ekki getið þetta saman, sko. Þannig við fórum að grýta þessi hvort annað, sko. Geggja fjör. Og þið ábyggla aldrei hitt neitt þeim hefur farið á brotistinni á Bessastæði. En þá situr sá einstaklingur hér, sko. En við vorum ekkert að brotast inn, við fórum bara innan. Við vissum bara, líf okkar var þannig. Og það atrið er alveg geggja, sko. Við förum þarna og tveir vinir mínir, þeim voru mjög skemmtilegir og aktífir einstaklingar. Við löppum frá Heiðvangi það sem ég bjó. Og þetta er að vetralagi og það er ís yfir flóanum þarna, þarna Garðabær og Bessastæði, sko, þunnur. Og það er búið að vera, ís hrönglar raðast þarna upp og þetta er náttúrulega ævintýri. Og við byrjum að klifra á þessu þetta, byrjum að velta til og við náum að henda okkur á næsta jaka, þetta er bara jaka. Og svo sjáum við allir, hey, Bessastæði, og þá löppum við yfir ísinn og að Bessastæði. Fyrsta þegar við gerum er að fara inn í kirkjuna, hringja þar bjöllum og kíkja á allt saman og gera virðlega sko og svo bara, já, ok, gaman hér. Og þaðan fyrir við inn á sjálfu fósetta húsið, hann Kristján Erljótt er hérna fósetið hana. Kíkjum inn um glugga en það hús er lokað. Svo skemma þarna lengra, sko, stóra skemma. Og við beint þangað. Og hvað heldur við sjáum þar? Það er fullt af elgumni drasli, þegar Kristján hefur, hann var þjóminjavörður, en það var allan að fullt af drasli af elgumni og þar var elgamall skíðasleði. Getur ímyndað þér, wow, og það voru segla á honum, sko. Við opnum hlöðu dyrna, það var alveg gríðarlega erfitt að ítina og snjóra hana og er að reyna að draga sleðan út, kom hún á ís. En þá byrtist bara einhver þarna maður, sko. Segir þóka hvað er að gera. Við erum bara að leika okkur. Og það sem vorum að gera, við vorum bara að leika okkur. Öll skinju mín var bara leikur. Þó ég var að fara inn í mónu og stela nammi, þá var þetta bara leikur. Ég var ekkert að stela nefnum. Alls ekki. Og allir íspinnandir og kauffélagi var alltaf. Maður tróð svoleiði sér að íspinnum hingað upp, sko. Þetta var bránandi innan manni, maður þóttist að fara svo út að geta þetta, sko. Svona var límit. Það var algjört ævintýri á þessum tíma, sko. Það var svo gaman að vera Ingólfur hann, sko.
svo kemur gelgjan og þegar og vaxa úr það að vera drengur yfir í úling og hvað ætlar að verða að bara að hrundi allt hjá mér ótti fer að koma upp ótti við skólakerfið þessi atur svo gerist það þegar ég 10 ára förum aðeins aftur í tíman þegar ég 10 ára og þá ég búinn að vera heilan vetur með nýjar á bekknum í skóla, mjög skemmtilegi krakkar og gaman alls saman og við förum að, ég að æfa fótbolta með FH og mamma og ég förum í músík og sport mamma kaupir á mig treyju, takkaskó gallabuxur, nei hérna stuttbuxur ég númer 10, kantmaður og við förum og ég að fara að spila sko. Mamma keiri mig svo eða hvort ég hafi labbað upp á hérna Kaplakrika, ég man ekki, ég held það, og Malavöllurinn að uppi og nú var að spila við Hauka. Svo þegar við erum að fara út á völl, þá koma strákarnir, þeir voru flestir í Haukum, þeim ég var og ég man alveg hvaða strákar þetta voru og það gerðist þegar maður labba undir blaðamanna búrið þarna. Þeir erum að koma þeirra á móti og þegar þeir koma á móti, þá hrýnur allt sjálfsálið til mér og ég bara stífna upp. Og þeir segja við þjálfarann, höfðu hann ekki ákvæmall okkur. Og þjálfarann snýsir að mér og segir, er það satt Ingólfur? Ertu ekki ákvæmall þeir? Ég segi, já, heyrðu, þú mátt ekki vera með. Þú voru bara að gera svo að fara. Og ég fer einnig í klefanana, hágrátandi, sko. Vissi ekki hvernig ég átti að takast á við þessar tilfinningar og þessar höfnun, bara no way, og fer ala á reiði. Reyðingar foreldrar minna, reyðingar skólakerfis og allt eftir því. Og það vissi enginn af þessu svo sem, bara ég einn. Svo fer ég að æfa körfubolta og ég var ágætur áttu góðu leiki, en alltaf þeir eitthvað kom og eitthvað þeim ég hélt að þekkti mig... Ótti. Já, ótti kom upp ótti og hrun á sjálfsýningu, Ingó. Og svo leið og skólin, svo fer ég í níundabekk, svo fer maður að reyna að læra dönsku og sagnirnar átti að læra þetta utana, læra ljóð utana, ég bara teiknaði og skrifa, ég var alveg bara gagú, sko. Þetta var skelfilegt, sko. Fokkljóð, sko. Já, ljóðalestur fyrir mig, ég kannski lusta á þetta, ég geti ekki fara að lesa þetta kjartaði, sko. Ég alveg fekk algjört ógjá, svo þetta var blá bók svona hérna, þetta er alveg ömurleg tura, sko. Því líkir asnar mann, svo maður neittur til að lesa þetta sko. Og ég get á minningu af því þar sem engani mínar eru lesnar upp. Það eru ofbeldi sko. Og ég látin ganga að Ingólfur 0,3, Ingólfur, ég hefði átt að koma með enganablöðinni, ég hefði pabbi komið með um daginn, hei, það var bara 0,3, 0,3, bara 0,5, sund, 9, leikum við, nýju, hitt var bara bara fara átt, sko. Gjörsam að fara átt, sko. Og hugur mín var alltaf ykkur staðar annar staðar í draumaheimum og bara, í sköpun eða einhverju leikjum sko. Endalaust, þannig var límit sko. Og er enn. Betur fyrir náði ég tilbaka. Heyrðu. En þannig er ég að vaxa upp og móta sem úlingur, móta sem ótti og allt þetta og svo fer maður að reyna við stelpurnar og Bakkus kemur þarna inn í og fyrst þegar ég drekk þá næ ég einhver skona rosalegri slökun. Og við erum 14, ég 15, krakkarnir eru 14 og við erum að fara á skólaball. Það var geðveik stemning sko. Og stóri bróðir vinnar míns, hann kaupir pela eitthvað hand okkur og eitthvað svo leið og við erum að fara og það mynda svo mikið stemning, mikið þéttleiki samkenndar og gleði yfir þessari litli bokku sko. Þetta er ótrúlegt. Og svo þeir eru tökum svopan af henni, er allavega ég. Vá, hittna að innan maður. Og finn boðinu streyma mig. Og það sem gerist í skallanum, þetta eru ónáttúrulega boðinni, en þau hjálpa heilunum að losa náttúrulega boðinni. Og ég verð sky high á náttúrulegum boðinu ásamt gerfibóðinu. Svo þegar það rennur að mér daginn eftir, að þá er ég ennþó með náttúrulega boðinni inn í mér og er hæ
bara, wow, hvaða stöff er þetta? Hvaða geggjun er þetta? En svo þegar þetta þróast áfram, þá hætta þessi náttúrulega boðið neyja sér stað. Og það bara alkohóli. Þegar alkohóli hverfis úr taugunum, þá komið þýnga. Skjálti og læti, sko. Og þetta gerist bara, hjá sumi gerist þetta 1, 2 og 3, hjá öðrum gerist þetta hægt oft og sígandi og kannski 50 ára gamall ó, ó, hvað að gera þetta? Komið þingu. Nú ég að skilja það sem þessi ungu með voru að segja þeim í gálda. Já, og, ég bara mann, ég var að reyða fyrsta fyllir í því, sko, það leið mig svo vel daginn eftir, sko. Já. Er svo þróast þetta miklu hraðar, sko. Já. Það eru náttúrulega í bóðinu þeim eru eftir að þeim alkohóli... Þegar þingan á að vera til staðar. Já, eða eins og menn þekkja þetta já, skilur. Já, náttúrulega bóðinni, alkohólið, molekjúlið, það hjálpa þær að losa náttúrulega bóðinni. Svo rennur alkohólið burt og maður er hæja á eftir. En svo hættir það bara. Þetta ástand hljóma miklu betur en þingan, sko. Já, en, já, þetta er mjög skemmtilegt ástand. Og í maður hefði ekki held bara að þetta myndi verða svona. En það var svo sannlega ekki. Nei. Og svo viss, svo voru sveiflur sko ég var svo sko sveiflaðist yfir ég gat verið mjög gaman að vera með mér á fyllirjónum sko við vorum að drekka þeim úlingar og upp á tækin sem ég gerði og allir skellir hlæjandi og ofa fyrir og svo gat ég verið alveg gú farinn sko bara fólk bara svona sko það var bara djöfullir mættir raskandi á mér sko Það var alveg glatað ástand, sko. Ódreiknalegur. Ódreiknalegur. Og þegar þú ert að skynja þetta með sjálfan, sko. Og vonar það að þetta fyllir í verði eins og fyllir í þarna, þú veist, að verði fjöri, sko. Verði ekki einhver skandalar eða drepandi síkart í hálsinu á einhverjum eða bara allt í henni gerir maður einhverjum tóma glóri. Og svo þegar þau gengið á því að hvað er að gera þetta, þá kemur bara varnar tilfinningar, sko. Og ég bregst við í árás, sko. Og allt þetta í því, og foreldrar mínir þeir sjá snemma náttúrulega hvert þau stefna, sko, við sko, þessari drykju. Eða við, hérna, alkohól neyslu, sko. Hvenær sjáðu það? Það bara svona títugt, sko, 18 títugt, sko, ég býi heima að nefna, það er svona 18 ára, sko, og mamma vakandi eftir mér og pabbi líka og að reyna að tala eitthvað við mig, ég sagði bara, fuck off, sko, vilja. Fórstu að vinna eftir tíðundabæk? Já, strax fór ég að vinna. En níundabæk eins og þetta á? Já, eins og skot fór ég að vinna og kynntist alveg frábærum, sko, Þeir einstakling, sko, þetta voru verkamennarna, þetta voru hérna, einn, sko, hét Ási, magnaðu náungi, sko. Hann kom svo fallega fram við mig, sko, þessi maður. Hann átti, var alltaf með pela á sér, og yfirleitt á föstu var hann orðið mjög drukkin, sko. Hann kom, sko, og hjálpaði mér, sko, ég var á tímabil í rofið þess að vera bara einhver. Sko. Ótti var mikil ótti, og ég vissi ekki hvernig ég átti að haga mér, hvernig ég átti að koma fram í vinnu eða vera innan, ég kunni ekki að tjá mig og allt þetta, sko. Já. Ég kunni að vera innan félagana heim ég þekkti, þeim ég hefði alveg stutt með, en svona þegar ég steig út fyrir þann ringa, þá var ég algjörlega farin. Og vinnan hjálpaði mér mikið og þetta var mikil vinnu harkaðna og eins og bara var í þessum byggingabransa. Og ég fer svo að byrja þeim verkamaður. Bara naglhreins á, að nóg var naglhreins á, bara timbur og endalist timbur og flekarnir ekkit að mæta, banna þessar flekarnir, gaman að skafa, geggja fjör. Og byrja, sko, og í gegnum þetta fæ ég svona sjálfsfyrringu og næ mér aðeins á strik. En það er alltaf undirliggjandi ótti, það er ótti við fólk, ótti við yfirmenn mína. Og meistari minn var mjög sveiflóttur hérna drykkjumaður segjum það bara og þegar hann þegar maður frétta hann var að koma á svæði maður þá bara sumir hurfi eitthvert sko aðrir fengu bara í magan og menn þurfti að pissa mikið og það bara fór allt í kerfi sko læð öskur læð það vissi engin hvernig hann var eitthvað nánast eins og ég Jacqueline Hyde sko sveiflur sko og þar kynnist ég manni Þá er ég 17 ára. Hann segir við mig, þú ert alkoholistingur. Og ég segi, fuck you, helvítis asni. Ég bara brásti það alveg trilltur, sko. Ég veist ekki hvað hann var að tala sko. Svo fór ég alltaf að öskra á hann og vitleysast í honum eða þú getur ekki drukkið eða eitthvað svona kjafta, sko. Alveg hérna.
Þú veist, og sko, fimmtudagarnir, stemningin þeim var komin inn mín, sko, bara powerið og máttur, að ég vissi að það var í föstudagur, þá gæti bara að fara að drekka, sko. Og þá, föstudagur og sko, aðdragandinn að drykkjunni, og þessari miklu, sko, endorfín framleiðslu sem á sér stað, það því sjálfum veit er að bara eitthvað að fara að gera. Og svo fer ég bara mér fer að líða svo rosalega illa eftir fyllir. Ég fer til Færeyja að vinna. Þar er töluverð drykkja. Er mjög mikil drykkja og vitleysa í gangi sko. Og svo hitti ég stráka þar og þeir huguðu sér öðruvísi. Svona meiri róið þeim. Já. Og einn daginn spurjaði mig Herðu, viltu koma á rúnt með okkur hérna? Að því við áttum bík, keittum okkur bílarna og vorum með bílarna. Viltu ekki taka okkur rúnt í ykkur? Ég segi, jú, hvað til ég var? Tökum hérna smá rúnt bara. Ok, hvað er að gera? Svo fer ég á rúnt með þeim og þeir segja, heyrðu, er ekki lagið, kveikjum hérna einn í pípu? Já, gerir sér. Þeir fýra hafna maður og svo allt inni heyri ég hérna. Hey, hann kom með hvítina, maður! Hey, hann með hvítina, ég að keyra að hvítina, what the fuck, stafna? Og gæðin við þarna alveg, skær bróðandi maður, næpi hvítið og ráður. Og þeir eru, og það poti hann og hann gætti alltaf að refsi. Og ég er sér hvað er því hvítið, ég var að fá þess að hvítið maður, ég var að bann með hvítunum til mín maður. Og ég keyri að þetta var rosa skemmtilegu bíltúr og þarna er svona turning point í liðið minni. Þannig að losnaði við helvitis alkohólin, ógeðslegt efni maður, hata það. Jæja, en hvað með það? Hörðu, og við erum að rúta hann færi, er þeim bara ungi menn. Og kvöldið, þá fer ég inn í hjólisti til þeirra, þar var stemningin maður. Og bara strákar, hey, gefur mér. Og ég reykti annars lagi á fyllir í, sko. Svo byrjaði ég að púa þetta kjartaði maður og ekkert gerðist maður, það er ekkert að gerast maður og þú veist alveg tjúnaðurinn, það er ekkert að gerast hjá mér maður. Þetta er svo æðvísa, eru þið og svo bara, bá, vá. Ég get alveg endur kallað þessar tilfinningar í dag, sko. Þegar fyrsti smókurinn kemur hann, þegar víman streyfur hann og bara öðla sér þá óheyrilegu róma. Og komin í einhvern nýjan veruleika. Vá, stróka, voru að tala um þetta, er þetta að þú vera, hann er stónda, það er gæni stónda, það er allir voru, ég fekk ekki hvítin í minn skipti hann, sko. En hvítið mér lakaði svo til að það var hvítið, það var alveg hjóra á hvítið. Okay. Svo gerist hann áttilega, sko. Bara að blóðlega sér að líka hann og það var ekki aftur snúið. Sko. Því líkt töfra efni, þetta gjörsanlega bjargaði lífið mínu, annars að koma mér í algjör og ógöngur nokkurum árum setna. Sko. Og þá byrjað bara dagnæðisla á reykingum, sko, bara 1, 2 og 3, sko. Bara hass. Bara hass, sko, vinna á mikið, reykja og fara inn í hérna, fara inn í sko pásunum og fá sér eitt smók og reyna sko, að fara að gera eitthvað sko. Það er alveg geggja sko. Og svo fer ég á sjóinn 20 og eitthvað gamall ég man ekki, já skiptir ekki máli en svo kemur sjómennska inn í þetta og þar fer ég á skip sem ég heit Arinbjörn þegar maður búið að breyta í fristitúar og líði þegar var það það var sko Bjarni Bakkus eitthvað hétt Ómar Samloka svo var þarna kom Róni þarna borð tannlaug sko þetta stapp allt hún í hann það var alveg geggja heyrðu og þeir heldur ég væri svo flottur maður. Ég var gerður að batir manni sko. Það er að brýna vélarnar og sjáum tækin sko og þorskurinn komin nú heill út úr skurðar og flökunarvélunum. Það var nú helvítið, þá gat maður að fengið sér Jónu eða í haus og það var að brýna. og sjómennskan gekk bara, við vorum þarna þrír, þeim reyktu mikið þarna um borð
og túrin end eða sjó, þessi sko togara sjómannska þetta var frystiskip ísistóri þegar maður breytti í frystiskip og endaði þannig vorum í stæsta túrnum í hérna grálúðu og við vorum orðnir hasslausir og það landaði á Ísafirði og sko það var allt kjaft fullt af grálúðu sko keyrir í bæinn og við ég fer bara við förum frá borg göngum þrír þetta var sko svaða túr sko þetta var bara 1.5 milljón eitthvað sko á núið þetta var rosalegur túr þarna milli dekki kjaft fullt allir frystigræðurnar kjaft fullar á grálúðu dekkið sko upp í trollið kjaft fullt við erum bara að fara að landa og út aftur að veiða sko. Og við sem bara fuck you svo raknaði maður þessi einhver djöð og er að labba heim til mamma og pappa bara hver djöðvöldin gerði ég hvað í gangi með mér what the fuck heyrðu og ég kem til mamma og pappi bara oh shit what the fuck og þá er hérna kemst ég borð í daginn eftir kemst ég borð í fraktar sko. Þvílíku létti mágat maður veist, það var eitthvað að bekka mann meira nöðs það var hægt að gleyma þessu atviki sko. Og ég fer á fraktar og við siglum til hérna Ameríku, til Chicago geggjum sigling, alveg ógeðslega gaman maður og svo tilbaka aftur og það bara bjór, ég var ekkert að reykja þar borð sko. Og bara svona svamló og smá eitt fyllir og allt var brjálað og tekið okkur allt vín og bara því voru blindfyllir um borð þarna og svo fer ég á Ísvistóra og á þeir, ég otur úr hafna þeir og á því skipi lendum við í bruna kveiknaði fókinn dallinum og við tveir nýrinn lesti og vinnum minn þeim er látin við erum það neyri og út úr stónd alltaf sko yfirleitt var alltaf einn maður í les sko en þegar ég átti að fara þá heimtaði alltaf annan maður ég reyði ekki við verki sko það var bara að hérna, setja fiskinn í körin sko og ísa það var svolítið erfitt sko þegar svo hætti fiskun og komaði bandið rúlar sko og bandið rúlar það þýði það að þá eftir kom meiri fiskur Þið farið ekki neitt. Nei, við bara ekkert að gera, hvað er ekki tíma á eina þeim, er ekki kirkjustund, sko, er ekki messa. Það er bara sett í prestinn og fýrað og ekkert gerist maður, hvað er ekki jóngi hérna? Svo kíkjum við, þá er millið ekki bara svart, sko. Það er bara, ég meina, hvað, það er svona svart, sko. Við sjáum ekkert út þarna. Og við förum bara shit að kveina að dagum liðið dautt, sko. Út úr stóndana og laum og rétt komist upp á dekk og þá var búið að slökva helvitis eldin að kveikna ísvélana hjá og þá eru þeir að losa löndunarlúna þess að reikrasta skipi sko. Og ég bara vau fer í næsta túr hvað er þetta að gera þá að bara skjóta stimplarnir upp úr dallinu og erum vélavanna Það bara að reki hérna fram og tilbaka og útgerðin vildi ekki fá aðstof. Því kallinn niðri í hérna, niðri velstjórinn, hann var eins og api, sko. Hann var eins og svona, ekki það. Hann var alltaf í líraból, kaflóðin af því, lítið, hann var svona lítið þeim. Ekki þess að og bara alltaf, sko, og lyktin á hann, þetta var rosalega. Lyktin á hann eins og bara í dýragarði, sko. Og þeir eru að náða hann að tjarsla velinni saman og við högtum þannig 9 daga held ég að það var heimleg sko bara pík og það er sem að ég er hættur á þessu skipi þá fer ég á fraktskip annað þá tökum við hérna og tökum hérna hálfar hring um Ísland og náum í saltfisk og förum hérna til Portugals Og þar lendi ég í ofsa veðri, þar sem dallurum var bara sökva, sko. Við vorum í, eða kaftirnum var í sambandi við... Landurinskjörn. Nei, við já, út í Skotlandi. og við erum allir komnir upp í brú. Engi flotgallar, ekki neitt og ekki, bara allir bara, og ég, sko, ég aldrei á æðinni heyrt eins mikla þögn, þrátt fyrir háaðan og lætin hana, sko.
og þá vorum við vorum allir steinraunir sko. Allir með hvítuna á þess að reykja sko. Orðin hvítar en hvít sko bara við erum að fara að drepa núna sko. Út degi við sko. Herðu. Og svo eitt skipti þá ja, við vorum svo lengi undir hafi sko. Ég held sko í minningu þetta við svona 10-20 mínútur ég held. Þetta ég var það samt. Svo rísum við upp sko. Og þá líklegast erum við konur í gegnum þennan helvíti storm sko, fara að lægja sko. Ja. Þá heyri svona, heyri kafteinninn, ja. Það með er alveg ótrúlegt, hann einið þeim heyrði þetta. Ja. Ja. Það eitthvað að gera fram í stefni. Ja. Sendi mig og hérna, bátsmanninn, ja. Milli þylja, með smá helvíti svasalú sko, í þessu látum þeim ennþá eru sko. Ja. Að tjekka hvað djöfullin að gera fram í stefni. Heyrðu, þetta svona þykk stálplata á lyftarunum og spennt niður með svona króka keðjustrekkjurum, sko. Það rifnað upp í helviti slátunum, sko. Og lyftarinn bara ganga út í stefni, sko. Pum. Bara gata. Pum. Pum. Og gálgin á lyftarunum rekst í eitthvað tepita þeim að nöppi, sko. Og búin að beigja hana, sko. Og við náum að kasta þarna drasli og djöfli fyrir hana, stoppa lyftaran, við gáttum ekki strekkt hann aftur, það var ennþá læti, sko. Svo þegar að lægir og við erum konni til Lissabon og erum stopp þar fyrir utan, þá förum við að tjekkum á þessum fokkin sleppibúnaði, hann allur fastur, sko. Ætt gálginn fer bara niður og skýr og hefna, við höfum allir drefist þarna. Það var ekkert, á, það var ekkert og við hefum ekki einu sinni ræna að kæra þetta, sko. Ekki þátt að svo kveiknaði sem í mér út að sjó hefði búin að segja frá því þá var ég svo stónd og ég vissi ekki og alltaf djúð sprunulegt er það það einnigis sprunulegt er það þá var festi skilsin upp í svona gálga og ég fer að upp með loksiðtæki skera niður og er í hérna og gjalli fer allt hérna inn og ég er í lopapeysu ég er í kapsapeysu blárri yfir yfir lopapeysuna og svo ég í skyrtu þar innan undir sko og eldurinn kemur hérna niður og svo ég búin að losa, hafa stráð og er kunningi minn á dekkinu og hann alltaf að pæla í hvað djöfull að kveikna í honum hann hann logar alveg í gólu og þetta fokkis sko á morgana svo þegar ég kemur, þá var hann búin að gleyma þessu sko svo þegar ég fer ég úr staknu niður í staknu keisli, hengi reggalan upp, tek ekki dýða svona brunni gata inn í maður sem alltaf böl og hvað djöfum sér brunalíkt er þetta var. Svo kemur kokkun og sagði að kveikna yfir í gólu og skvettir á mig vatnum þá var ég logandi hérna eftir sko. Þá var þetta svina sko. Þetta meðutundalýsi. Algjört meðutundalýsi. Og gæna, já, þetta sé ekki kveikna í gana á nýgólu. Já, við sýnir það, já. Já, ok, hérna, hvað er klukkan? Já, bara, það mynd við segja, sko, þetta var allt svona, sko. Hvað er næsta stig? Þú ferð eitthvað hana? Ja svo næsta þú búin að vera þarna bara einhveru lalli bara svo ég búin að vera að reykja og vinna eitthvað en ákvað ég að ég nenni sig lengur maður fær svo illt í bakinu þannig að ég fæ örorku tímabundna örorku 75% örorku þannig að ég get bara verið heim og reykt sko þá flýtur kunningi minn heitt strákur inn með mér hann var alveg gagú sko og erum við tveir þarna alveg gagú heima og á ég íbúið í Suðurgötunni nei hús já hús dóp greni sko bók hús alveg Suðurgata 59 hafnaði legendary sko herðu og þar bý ég og það átt hús þá áttu fullt af vinum sko og þú þarft ekki að skaffa neitt Þegar þeir þurfa að skaffa það til þess að vera inn í það, sko. Þannig að það var nóg að gera, sko. Og ég fæ 75% örorku. Og ég hef komin í mjög svona, hérna, hæ ástand. Ég sé orðið lítið, sko, er alveg út úr hæ, og ég þarf rosa lítið af smók til þess að verða bara eins og ég sé á dælunni, sko. Og ég á tímabili þá ég var svo skýr í skallanum sko á þessu tímabili
Ég las alla mangisu, ég las Mangellan, Francis Drake, Lewis and Clark, Ruglukollin en fór hérna niður til Ástralíu, yllýsingin hérna, breska. Og ég las þessu sögu og ég var með kort af, hérna, að heiminum og merkti þetta allt inn, sko. Svaflu og lítið, já, ég snakin hann í fleiri mánuði, segir. Ég kalla sjámandi líka, hann var bara, hann var svolítið ruglað, sko. Áðeins að fá biofeedback, sko, eða hreinsum, sko. Indverjarnir myndi segja það, þú færi þú gúrið, en þetta sjámandi, þú bara ruglaðir í því. Það bara leir eftir það, þá ertu orðin heilagur eftir, sko. Og ég fer að fá svona Jesú Krist ytlis í mig, sko. Annarkvort myndi ég hitta Jesú Krist eða ég væri hann, sko. Ég var svona aðeins sveiflaðast á milli og það fær að gera svona skemmtilegir að ég fer að skynja öðru sér en ég gerði, sko. En það alltaf neysli gangi, sko. Og ég verð, og ef ég hef ekki eitthvað og ég fer að fara að þróast inn í krampa, sko. Bara ég skil ekki því sem skrokki mig maður, eins og ég nú góður í skallanum maður. Og bara, og svo, hvað er það bara, vá. Og kemur lifi pillu af með, sásöka lið með þessu, sko. Og svo hérna, heyrðu, þetta ekki nógu pening fyrir mér þar. Ég fer og tala við heimilismatlæknir og spyr hann, heyrðu, getur ekki redda mig þannig að ég fái atvinnuleysisbætur líka? Að ég var að kaupa mér íbú, segir. Og þetta bara dugar ekki til. Og hann segir, heyrðu, þú 75% er ekki maður. Getur ekki, þú ert óvinnum farin með öllu. Já, ekki hægt að fixa þetta eitthvað, sko. Við rabba bara við hann og alveg í rosa gír, sko. Hann hélt ég væri bara heilblæsti maður líklaustu jörðinni. Heyrðu, hann nær að skrifa eitthvað plagg, þannig að ég fæ 75% örorkubætur og atvinnuleysisbætur, sko. Og bara allt inni komið þokkalega mikið pening, sko. Þetta var ekki að vera hægt. Og svo, sko, að hollingin ámyndstundum og í ástandi sem ég var og konirna nýr í atvinnuleysisbótum voru stimpla og áttu að spurja manni hvað það voru bara skít hrættar, sko, það bara gerðu svo lóð, burt með, sko. Og mamma, sko, tauga áfall og það var alls konar vitleys og foreldrar, krakka þeim voru með í neyslu, unga stelpur voru berjandi á húsið þarna og og burt með þetta dópgreini og alls konar þvæla í gangi, sko. Og innflutningur og útflutningur og dýlingar og stórlaxar og alls konar þvæla, sko. Svo einn daginn þegar ég kem heim þá er rautt teip á gólfinu og ég alveg shit, hvað er þetta? Tekur döf, ég vissi alveg hver er komið með þetta því að reynd vinur minn, það var alltaf með eitthvað teip eitthvað og ég opnaði þetta. Og þetta svona gul brúnleitt stöf eitthvað, hvað er þetta? Tekur því nefið náttúrulega og bara hjartaði mér alltaf að springa, sko. Og ég stífna allur upp og ég stend við gluggann og held mig í svona komóðu bara. Sko, hefði þetta verið gúmið eitthvað, þá ég farið alveg í gegn, sko. Ég var bara að fá krampa. Ég vissi ekkert hvað þetta var, þá voru þetta heroin. Og ég bara, hvað er þetta að pæla? Svo þegar ég hitt hann stutti senna, hvað er þetta að gera, drengur maður? Hvað er þú að taka þetta aðeins að þú spyrir mig að þessu? Þetta, rugl, sko. Og ég fel þetta, hugum mig var alltaf að, veist, vá, ég var, hei, kýlum á hann aftur. Nei, þetta er hann. Og svo þegar ég tekið þetta í annað skiptið, vá, nirvana, það var geðveikt ástand, sko. Og ég sá fyrir, ég bara vissi fyrirfram. Og þegar ég fer út, ég hafði strákur þeim var að vinna með mér. Og við förum á barinn í Hafnarfirði, á Nýllabar. Það var alveg, það var 87 ára og alveg nýri 16-14 ára fólk. Það var alveg bara geggjuð stemning, sko. Heyrðu, við förum Hafnar nýri þér og ég er bara eins og Búdda, það mér finnst, sko, bara wow! Það var ekki, sko, ég hugsa að ég hafði geta farið upp á alla konuna þar og alla drengi og bara allt þeim var lifandi. Ég var í geggjuð ástand. Þetta var gjörsamlega að fara át, sko. Og því líkt hérna, sko, máttur, þetta efni hefur, sko. Power. Svo og það er að koma ofskynjanir, eða skynjanir, ég sé að fara að sjá öðru í sig. Ég fer að sjá inn í vitundun og meðbræðurinn.
þá sé ég bara djöfla og púka og allt, sko. Mm. Og svo einn daginn fer ég inn á klósett og þá anda svona í hnakkan á mig. Og ég finn fyrir hinu illa, sko. Mm. The evil of the evil. Mm. Og ég lít svona tilbaka og sé ekki. Svo þegar ég sný mig við og horf í speilin, þá sé ég ekki að þetta fara andlið þérna. Mm. Heldur hvað heldur ég hefði sjá? The devil. Mm. Í orð síns fylgstu merkingu, sko. Mm. Og ég bara, wow! Mm. Tvei mánuðum á undan eða svo, þetta atvik á þarna til staðar, þá ég og strákur, brutust inn til, fórum inn til lyfjafræðings. Fórum inn. Ég meina, hvað betur en að þekkja lyfjafræðing? Ha, stöffið þeim hann var með maður. Við hökkum það í okkur, sko, við erum orðin alveg gjörsamlega kolbrjálaðir, sko. Þegar við erum að keyra til Keflavíkur, þegar einn vinur okkur verður að fá að prufa þetta stöff þegar við vorum með, sko. Bara verður að fá að teka þetta eins og gengjál. Ég að keyra, hann situr við hliðin á mér, allt í henni fleygir hann sér í gólfið, öskrandi og veinandi, ekki tala, ekki tala, ekki segja neitt. Og ég alveg, hey, hvað eiginlega þér, hann lætur svona svo fokkin fíbl, hvað að gera þérna? Verð paranoid og hræddur allt þetta, hann alveg bara heldur fyrir andlita á sér, öskrandi af ókta, sko. Við komumst til Suðurnesa, hann bara hverfið þar út í bílnum og ég bara, hey, hvað gæl, bara hvar? Komin inn og geðdeild, stuttu sena. Og þar í einhverja daga, hringdu svo í mig og sagði, hey, ég hef ekki að vera þetta leikur, maður, og ég vera næja. Og ég segi, hvað djöfullum gerist fyrir því, maður? Hann sagði, Ingólfur, þú breyttist í fokkinn djöfullum fyrir framan mig. Svo lýst hann mér, hvernig ég var. Hvað hann að sjá? Ekki, er þetta áld? Hann sér eitthvað þeim inn í vitund minni, eitthvað þeim ég hef skapað og áunum mér í gegnum tíðina. Vörðurinn á þroskaleiðinni. Og hann birtist manni í þeirri mynd sem við höfum skapað hann. Greta Fels hefur skrifað þetta, Dulspikin að skrifa þetta, Kristur lendur í þessu þegar hann freisting Krist, Búta lendur í þessu undir Búta-trénu, sko. Hittir Mara, blekkinguna, djöfullin. Og þetta innra með mér. En ég get alltaf bent á því og þetta sé innra með þér. En þarna fæ ég bara feysa þetta afl, what the fuck, sko. Og svo fer þetta að þróa svona áfram í þessari vitlu sem ég var í og ég fer að fá starri krampa, sko. Og ég finna það þessi orka, þessi, hún heggur í mig, sko, fyrir að höggva í skrokkinum. Og fæ svona taugakipp með þessu. Við, svo ákveð löggan og allt þetta vesen og hérna, og hallari, sko, var hallari kannan dag, kannski vita þessi nýju dófnir, hausar ekki að vera til hallari, það var bara skaf, sko, skafið og skafið maður og bara hringt í allar áttir engin á neitt og keyrt bara, sko, landtollana milli fyrir eitthvað smáræði, sko, þannig að við ákvöðum bara að flytja út, sko, og förum til Danmerkur, sko, og í innra, í hjarta mínu vissi ég að var eitthvað að fara að gera, sko. Það væri eitthvað breyting að fara að gerast í lífinu. Mm. Ég hélt bara að það yrði allt annað en það sem gerist. Mm. Ég hélt að við yrðum kannski einhverju dílerar þann úti, stóri menn, business. Við förum þann út og leiðinu upp á, við erum fjóri saman og fimm með einni dömu, kærasta vinna míns, keirum til Keflavíkur. Svo erum komið, hey, fuck, ég gleymdi vegabréfinu maður. Þeir alveg trillti gegginu svo verður sko. Ég keiri við höfum nægan tíma sko. Ég keiri fokkin og lema hérðu það slýrtnaði bensínpartíma allt, þetta ekki tilvíðun þetta varð að gerast þeir fara til Hollands, ná í efni þar fara með þau til annan land og senda það hingað yfir. Ég fer til Kaupmannahafnar og þar einn að fælast alveg og komin alveg út úr sjálfum mér og vissi ekki hvað snýru upp þannig. Ég bjóna hann á sig hliðin á Stínu, tók alltaf leigubíl í Stínu og svo íbúin að sofa bara reykt og fýra út í eitt mann. Þetta var bara einn, ég var bara orðin að einu mekkja þarna. Hræddur, einmana, vissi ekki að svo þegar þeir koma, þá segir þessi vinur minn, horfir á mig, í stegunum og segir
Ingólfur, ég segi já og hann segi bara, sko, svo mikill englagni, þetta ert ekki þú hvað kom eiginlega fyrir þig? Ég var alveg farin kvöldið gerist það að lögreglan bankaði upp á það þegar lögreglan að reykjaði hverju örgla haft samband við á og sagt að vera ykkur tveir ég veit ekki alveg hvernig það atvika það eru hundar og læti sko, og bara vopnaður og djöfulgangur sko. Ég fer til dyra og lögreglan kemur á móti mér ég horfði beint í augun á henni og hún horfði beint í augun á mér og segir við mig ef þú fáum ekki að koma inn núna þá komum við inn með valdi ég sagði bara gerið þess vel maður komið inn og ég vissi það á þessari stundi þetta var búið ég þyrfti ekki að vera í þessari ánöð og helvíti þegar ég var komin inn í sko. Ég vissi það en ég gat ekki stoppa neitt við erum teknir hann út og það eru þyrlur það eru snæperar það allt í gangi sko. Leynilöggur með bassókubissur það bara eins og í bíómynd Heyrðu, löggustöðin bara einu mínu götunni, við löggum bara ánga, ég get svarað að upplýði mín að þetta er kannski þrý löggur maður, ég minni þetta hefur, ég var alveg umgrýndi maður og þá voru bara menn með alls konar vopn og ég veit ekki hvaða, hvað, sko. En það var bara í hausnum á mér, sko. Og við fyrir það inn og inn í klefa með þig. Ég sest á klefan, leggst á hennan steinbekkum er hana. Ég veit ekki hvað það var lengi, ég láði hann lengi eða hvað er. En vitund mér vakna við það að ég stíg úr líkamanum. Og ég segi, Guð, leið mér að lifa, ég skal gera allt fyrir þig. Leið mér að lifa, Guð. Ég gat ekki farið með faður úr, ég var bara, náði ég ekki. Ég segi, Guð, leið mér að lifa, ég skal gera allt. Þá kemur ykkur rosalegast að vera. Þeim er sál mín, hún er svo stór, hún er svo öflug, svo vitur, svo kærleiksrík, svo mikil viska. Situr við hliðin á mér og ég í tengingu við hana. Og fokkin hurðin, stálhurðin á móti mér breytist í sjónvarp. Og það farið yfir siðferðisvitund mína. Og límið, það farið yfir límið og alla tengingarnar og allt, engin tilvílun og allt. Og það talað við mig að svo miklum kærleik og ást að ég hef aldrei heyrt annað eins maður. Þetta var gjörsælega geggjað atrið. Ég losna hann úr klefanum, hágrátur, ég græt bara og græt og græt og græt og græt. Fer upp í íbúðuna, strákarnir ennþá í jælinu, ég var búinn að skrá mig inn í landið. Fyrir einhverja hunda hef, ég veit ekki hvernig ég bara var, ég bara vissi ekki af því, sko. Það gátu bara haldið mér í 24 tíma. og ég fer upp í, og stelpan var ekki kærasta að vina míns, hún var ekki tekin í jailið. Hún verður vitna þessu. Og ég bara segja að Guð hafi komið til mér að það, sko. Bara og græt, bara græt og þetta er búið, þetta er búið. Hún tekur bara flugvél heim, flýgur heim. Ég hringi vinn minn þegar ég hefði verið að bögga þarna þegar ég var að vinna 17 ára maður þegar sagði ég var alkoholisti og ég sagði fuck you, hvaða helvist rugli við er ég hringi hann og segi, hey, mann sem getur mér hann sagði, jú, ég maður betur getur þú redda mér nógu, ekkert maður, komdu bara heim og það er fyrir sko það er fyrir 29 árun síðan þessi stórmerki atburður í lífi mín á sér stað Var þetta átjöndi annar? Það var átjöndi annar, 1992, þegar ég stegun og tók síðustu pípuna fyrir utan. Ég gat ekki að stóðu að neysli sjálfur. Sko. Og þá eftir þetta byrjaði ævintýri mér. Algjört ævintýri að lifa með Ingólfi. Að takast á við óttan, takast á við vitfyrta afbrýði sem ég þeim var innan með mér, þegar ég fekk bæði arf og ól sjálfum sem ég hjálpa alkohóls og röngum hugsunum. Og þá kemur algjörlega nýr kafli í líf mitt sko. Stórkostlegu kafli sko. Stórkostlegu viðsnúningu. Ég gleym að segja ykkur það sem gerðist fyrir mig í hérna á sveppa áti út í Færöyjum. Þar átti ég fyrsti boti át spyrjun reynslunum mína. Fyrir utan þessa þegar ég var krakki sko. Eða unga barn þarna. Og þá voru allir tveir Ingólfar að þvælast þarna og ég horfi á mig hérna með Og hugsaði með mér, hvor er ég? Ég hafði ekki hugmyndu hvort ég var þessi eða þessi. Það var rosa skelfilegt ástand. Og labba bara tveir gæjar hann alveg hérna hliðið lið. Gerðu allt sameiginlegt, alveg. Þessi gerði alltaf sama á þessi og þessi gerði allt sama á þessi. Ótrúlegt ástand.
Og svo önnur reynsla þeim ég á af með hérna PO eða sveppum. Þá muldi ég þá. Ég var bara orðin að sjaman sko. Ég muldi þá. Setti þá í te í nefið á mér og reykti þá. Og sú víma var bara í sko ég veit ekki hvað, fjóra daga og í því og svo skynjum sem átti sér stað og það sem var í gangi hausnum að við var gjössalega og rosaleg og ég með hitchhiking hérna, með Roger Waters alveg það sem Eric Clapton spilar hérna, hitchhiking alveg í botni sko, geggjuð plata og ég geng fram hjá spegli og því lítið spegin þá breytist tunga og ég kem af hverju þetta hvað það sem það sýnir hvað slags fyrirbrigði en þegar ég ruglar og vitlu þá held ég að það sé raunverulega og tunganum ég breytist í snák og vafðist utanum hausinn á mér og ég var alveg að berjast við fucking snákinn hérna alveg á fullum og hann var að reyna að höggva mig framan ásamt því að kirkja mig sko. Ég var alveg að kafna mann hver heldur að koma inn þennan mamma sem bjargaði mér hérna Hvaða helvítis háa þetta? og ég rekkin í, já, shift og snákurinn hvarf, sko. Og það ástæði fyrir því þessi snákur og hvað það sko. Og það sá sem hjálpaði mér að bjargaði líði mínu og gerði mig að þessi manni þeim ég í dag. Hann útskýrði það fyrir mér. Og hvað gerist þannig? Hvenær heittur það? Þetta kundalíni vakning. Röng kundalíni vakning. Og hann og þú svo sín hún mynd gera mig brjálaðan og trilltan ef ég næði ekki tökum á sinn snák. Og þá var ég inn og geðdeild, inn og út, eins og margir vinnur okkar eru. Þetta röng kundalíni vakning sem á sinn stað ánst að fara í gegnum hreinsunarferli og við verð endum sem síkósi villisingar og maníu brjálaðingar og veit ekki hvað. Og geðbættir ég ræður ekkert við þetta. Og þeir reyna að lifja vitundina í allar áttir með þessu. Með skelfilugum afleiðingum, gjörsamlega skelfilugum. Já, við vorum komnir inn í... Út inn á vogi. Já, ég inn á vogi. Ok, þá rosa partí, hæ, og allir að segja dópsugur og hver besti dópsalinn og hver, já, bara og menn lög og það múti ég bara og rosa samkend og gleði maður og ég veist ekkert hvað var að gera það. Svo fer ég eftir með fyrr og þá fyrst fór ég að sjá hvað ég var að setja í mig, sko. Það voru bara heiftu krampaköst. Rúmskinnina trublanir, hurðarna færðust til sko og ég var að reyna að opna veggi í staðan fyrir hurða því hurði maður hér en ekki hér og allt eftir því sko og svo fer ég að fá alveg óheyrilega gleði tilfinningar sko og ég fer að hlátusköst og það hefði spannað að hlæja á þessu meðferðarstofnun ég var húð skammað fyrir þess að hlátusvillis staðan fyrir að leiði mér að hlæja bara eins og vitfyrningu sko maður bara var reynd að haldi í sér hlæðinu og fara út að hlæja, sko. Ég bara skildi því. Þetta var rosa skrýndið. Mesta gleðin, hlátt sem ekki spennulósin í hlátri. Það er ákveð heldur þetta sé. Ég bara, þau vilja stýra sig. Ég vilja ánskotan sama, ég veit það ekki. Þeir eru með eitthvað aðferðafræði. Aðferðafræði nær bara er box, er kassi, sko. Aðferða nær er ekkert út fyrir kassan, sko. Einna stærstu hugsu heimsins, það teiknaði mynd. Þeim er svona og við lifum í þessum kassa hérna, bing, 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 bing og höldum að segjum að fara eitthvað. En hvað gerist þegar þú stígur út úr kassanum? Það var eins og þú stíga inn í nýjan heim og þú ert að leggja, í þessu ferli, þá ert að leggja veginn stein fyrir stein. Og þetta eins og labba á ís, þú ert komin í nýja veröld, nýja raunveruleika. Raunveruleiki þinn leiðir að áfram, þið kalla handleiðslega að viska hjartans. Sálartengsl eða tengslu guðdóm eða hvað það sko Herðu, tíð, skál Sér hvað að gera með það og svo hérna fer ég félagskap og þar heyrði ég manni Nei, takk. Þá geti ég ekki tala, sko. Þá heyrði ég manni og þegar ég heyri hann tjá sig tala. Tuggu á tæknimanninn. Tuggu á tæknimanninn, maður. Það eru hross hérninni. Og þegar ég heyri hann og atgerfið og aktivitið frá honum, ég bara, wow, þetta gæinn. Það eitthvað við þennan mann. Ég hitt hann á kaffivagninum.
kynni mig og ég segi honum frá líðinu, ég segi honum frá þessu skynjunum henni orðið fyrir, hvernig ég var þeim krakki og allt þetta. Þannig að ég get útskýrt þetta fyrir. Ég einum árum jörðinu, ég get útskýrt þetta fyrir. Kondi tíminn og lokast í, man ekki hvað, 16, gengt inn Baldursgötu megin. Ú, ég alveg, já, ok, haldi ekkert meir í því, sko. En það er ástæði fyrir því, að bjóð þar. Herðu, en í á kaffivögnu þá teiknaði hann mingi. Vinstra megin, hringurinn, ganga inn, mingi gengur inn í hvort þannig áttúrulega, þá skrifaði hann mínus. Og ég, hægra megin, skrifaði hann plús, við og rúmskynjun, guð. Og hann sagði þetta er grunn raunveruleiki alls. Og þegar hann segir það, þá segir hjartaðið mig, þetta er satt að mann að segja. Og ég bara, vau, er þetta virkilega svona? Hann segir, alkohólism er þetta, þegar maðurinn drekkur alkohól, þá færir hann, vinstra heilakvelið ofan í hægra heilakvelið og hægt eftir og sígandi er hægra heilakvelið ekki starfandi lengur, er ekkert við og það við, svo viðhugsun sem á sér staðar er ótti er eftirsjá skömm og þetta, hann kallaði þetta fíltir og milli þín svo þennan raunveruleika sálatengslaðina þegar þú náðir tímabundi í með neyslu er þessi fíltir og ég með kerfi til að henda honum út en það eru bara hinu hugrekkustu þenn þora ég horfa gæjan og segi, heyrðu ég er þetta komdu heim til mín það nokkrum mánuðum setna nei, nokkrum vikum setna á, já, já, nú verð ég að fara á var alltaf þessu hugsun að fara heimsækja þorði ég ekki og fer á heimsækjan og þvíli gleði maður sem mæstir mér, blessaður og sætlingu og yndislegt að sjá þið hérna maður komandi, heldu upp á, heldu upp á já, heldu upp á drengur heldu upp á fyrir hann komandi með kaffi, náðu kaffi hann sagði um tölun og var að skrifa alveg á miljón ekki nema bækur og hérna og teóriur, vitlisur ykkurðar og kringum hann David Bohm það voru, sko vísinda rit og ég veit ekki hvað og hvað hörðu og ég sit þarna og já, hvað hittirðu og áttu pappa og sískinu og svona að spyrra mig og ég, já, já og við förum svona aðeins yfir þetta svo byrja hann að blara mig hann er ennþá blarandi inn í mér sko. Og segja mér sögur, segja mér frá lausn segja mér frá hvað heilagur andi er, hvað kundalíni power er og ég var bara veist, nýrunnið að mér og ekkert nema þóki hausnum að mér. Segja mér frá taugafrumum og inn í skallan, grilljón taugafrumum inn í skallan og og kanabísi sest hérna inn og þú ert orku til að losa það út. Þú getur ekki farið með hendurnar að vera inn og klóra það út. Þú verður að fá power innanfrá til þess að sprengja það út. Þá verður þú stónd. Og ég bara, hvað meinar ég maður? Já, hvað ég að gera? Bindum visku hjartan svo getur orðið meðbræðum til blessunar og kyrjaðu þetta. Og skrifa hann á blað, nam ég á rengi í kjó. Já, við gerum þetta ekki eins og Tína Turner. Nú, hvað, gerir hún þetta? Já, og þú þetta gerir þetta í hljóðu út að vera nakin undir með sængina yfir, bleita hans puttana, vinstra fóti yfir hægri fót, og liggja og kyrja þetta, nam ég á rengi ekki, í hljóði. Ok, og hvað gerast? Já, það verður bara að koma í ljós. Og það kom svo sannlega í ljós, maður. Holy shit. Heyrðu, ég er með hennar brefsnebil, maður. Og já, sko, hraðin alveg endalaust í hausnum á mig, nam ég á rengi kjó, kemur ykkur ber dama og datt maður út. Hvað var átti ég að gera? Já, nam ég á rengi kjó, já, alveg. Og þú kemur eitthvað samvískupið og datt ég út og myndi ekki hvað ég átt að segja og þetta tók bara þrjár vikur að læra þess að segja bara geta að iðka þetta sko. Og ég fer að iðka þetta mikið til krafti á morgnana þegar ég vakna fer svo í heitupottana í sundlugunum kyrja þar alveg á miljón
og miðjan dag og svo kvöldin þegar við fer að sofa sko. Mm. Og svo allt í einu bingo og það það sem átti að gerast með hendun, það mútrur stellingar, sko þetta tá og þetta þýðir allt fyrir hægra heilakvili þetta hérna þú gerir svona, þá þetta meistarinn þetta nemandin en við höldum sko að þú förum til Indlands á leiksýningu og þá þetta allt eitthvað svona og þetta þýðir eitthvað Vinstra heilakvili skilur ekkert í þessu. Það veit ekkert hvað þetta þýðir. Maður verður alveg pirraðar á því. Bæði kona mín að draga mig á þessum fucking sýningu hérna. ekkert að gera standa með. Og þeir eru alveg hérna einu. Veist eins og þeir eru útumálaðar og rosaflottir. En fyrir þeir, þeir eru allir bara, wow, maður spennandi maður. Það því hægra heilakvili les í táknum. Og ef við förum til Egyptalands, inn í píramítana, þá eru öll þessi táknan að lesi frá hægri til vinstri. En það sem gerist í mannkynu, að vinstra heilakveli hefur tekið yfir, það snýst við. Og það stýrur öllum þessum raunveruleika þegar við lifum inn í. Sko. Og það sem gerist þetta, þegar maðurinn skiptir engu máli hver það Þegar nota gerfi bóðinni, þá færir hann forrit af vinstra heilakvelinu yfir í hægra heilakveli og þá kemur skekkja. Og það eru við að takast á kynslóð frá kynslóð. Ert alkohólist höfafar? Erða fíltir? Erða synd? Eiturefnaskömm? Svo byrtist þetta misjaflega mikið í fólki. Sko. Og við Íslendingar erum að, sko, það var eins og bannað að drykja þetta. Bara stoppum allt áfengi, það allir að vera brjálar en að drykja Hvað heldur að gerist? Nei, það bara fór allt í ljúfa löðu heila. Og það bara lögreglan hafði ekkert að gera, þannig þið leiðu út fangaklefun á skólaugurholti fyrir fátækt fólk. Það var ekki, það var engin maður handtekinn lengur. Allir kátir og glæði með þeir. Nefnir einhverjir kallar þeim voru á nefunum, en þeir bara á sjóið með á. Látum að vinna og þeir alveg. Ég meina, akkur bönnu við alkóhólið. Það eitthvað að. Við bönnum það því það eitthvað að, sko. Alkohóli gerir eitthvað við okkur sem það á ekki gera. En nú viljum við auka aðgengi að því. Já, já, ég alveg sammála því, bara dælum við svo eins mikið, bara drekkum okkur alveg til helvítis. Ekkert mál. Svo kemur öll lyfjagjöfun honum í þetta, maður og menn er á róandi og upp, down og ég veit ekki hvað, sko, svepplifum og við ráðum ekki eitt við neitt. Við veitum ekkert hvernig við erum að hafa okkur. Já, ég er að kvíða, ég er svona, ég er hinsegin. Hvernig tekst á þetta? Hvernig tekst á kvíða? Þegar ég er að takast á því minn kvíða og afbrýðisinn, þá segi ég þér frá því, þú ert minn læknir. Þú hlustar bara, hvað djöðlega trilltur maður, já, vá, ég get ekkert gert því, en pröfaði að byggja Guðum að hjálpa þér. Hei, djöðlega hann vitur að Gunnar maður. Guð viltu gera svo vel að taka frá mér, hérna að kvíða hann viltu gera svo vel að taka frá mér þess að vitfyrstu eigirni og afbrýðisinn með þeim er innra með mér. Ef ég gera þetta nú og lengi þetta en hverfur þetta. En ég verð að öðla samband fyrst. Og það sem gerist fyrir mig þarna í fangakleifunum, þá gafst ég upp. Guð, ég skal gera allt fyrir því leið mér að lifa. Þá hitti ég djöfulinn, Palla, og hann var að rita þessa furðu bókjana. Og segi við mig, Ingólfur, þessi bókjana, hún uppskrift af alheiminum. Hún uppskrift að því hvað vitund hvað sál hvað ruglað guðdómur hvað heilbrigðu guðdómur hvað alkohólism og ég bara, holy shit, ég hjálpa þér í þessu. Hann skrifaði þessu bók. Hann skrifaði þessu bók, maður, og tók hann 20 ára, ég veit ekki hvað, hann lengi þessu. Og ég kastaði bara miljónum í það og mér var alveg sama. Hann bjó hjá mér, ég vildist með honum. Skrifaði þetta og einn daginn kom þetta út, svo þegar, og það var eitthvað vitlis í fokkin bókinni, maður. Kallinn alveg brjálað. Heyrðu, prenta fleiri bækur, henda gamla drallinu, hendum alveg vilt af bókum og hann prentaði nýja eintök og þegar þau komu til landsins þá drafst hann. Og ég sit upp með þessar bækur. Heldur þessu margir búin að lesa þær? Nei, neina, þetta engin lesið. Er þetta sama, stöffa á þessari heimasíðu sem við sendum? Alcatrossið? Já, það tekið úr þessi, sko. Þetta er alveg mögnu heimasíða en hún svolítið erfið að greina fyrir almenna mann, sko. Það skiptir engu máli menn. En ég tek, sko, það sem gerist þarna
í fangaklefunum þá öðlaðist ég visku hjartan. Ég veit að líf mitt mun vera fallegt og skemmtilegt. En ég þarf að vinna að því sko. Og þessi rödd sál mín, hún sagði mér hvað ég átti að gera. Hvert ég átti að fara og hvernig ég átti að lifa. Ég var komin með, sálin var ekki öskrandi fyrir aftan mér skítrætt, hún var komin fyrir framan mér, með luktina sko, og að vísa með veginn og það einstigi. Ég er einn get stíg, farið þessa leið. Og ég þarf enga gúru að það presta það neitt sko. Ég get farið út allt, ég sko, það ekkert mál fyrir mér. Herðu, og það gerast ótrúlegir atburður í þessu nami, ég var ekki kjóð möndrum. Ég fer og hérna, gerir sínferðisleg reikningsskil hjá honum, ég segi honum frá hvernig ég haga mér og bara blaðra, bara tala við hann, sko. Ég gat ekki skrifa neitt, ég bara gat það ekki, sko, sko penni hendin á mér eða verið eins og penni exi hjá psíkopati og bara, það var bara, ég hataði bara allt það sem heiti skrif, sko, ég gat það ekki. Ég tala bara við kallinn hann og segi honum frá hvernig límit hafi verið, hvernig ég haga mér við foreldrar mína, og hvað er hlutum ég sæ eftir og ég skammaðist mín fyrir og hann hlustaði bara og sagði frábært hjá þeim að geggja heyriðir maður og bla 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 og sagði mér aðeins frá sér hvernig hann hefði komið fram við börnin sín og konunum sín. Sína þannig við náum alveg tengingum. Fullori maður og hann við sínum flugstjóri, rosa flottur og fínn átti miljón króna hús, biljón króna hús út í Þýskalandi sko. Flaugum allan heim, áttu kærustur í hverju flughöfn og sagði mér öllu þessu framhjáhöldunum og hvernig konuna hefði bregist við og hvernig samviska hann hefði verið að naga hann og allt þetta. Og þú eru hittir svona mann að þá tengjur við hann sko. Bara, wow, hann treysti mér. Ég treysti honum. Og hann segir mér frá bataferlinu sínu þegar mér gjörs hann out of space sko. Það er alveg ótrúleg saga sko. Og hvað hann fyrir í gegnum og allt þetta og ég átti ekki til orð sko. Annarkort var hann túta lygari eða það var eitthvað meira þarna bakvið sko. Og ég tek þá ákvörðun að ég gera það ekki, það er mér í þrýst inn í það bara, sáli mín dregur mig áfram, aðri raunveruleiki bara einhver þú átt að fara í þetta. Og ég fer í þetta og ég fylgist með honum skrifa þetta, hann átti ekkert sko. Skótnir heim að voru í, sko, það voru göt hérna undir, sko, undir. Ég kaupi handunum sko, í mat, ég, sko, og keira hann út allt og við erum bara alltaf saman, sko. Ég veist, sko, frá 92 og í svona 7-8 ár, ég veist ekkert hvað verið sjónvarpinu. Ég bara, ha, var þetta útvarsmaður? Já, ég bara, útvarsættir, ég veist ekkert hvað var að gera. Nei, við vorum bara að leika okkur, sko. Þvældust hingað og þangað út allar fokin trissur. Það var alveg geggja fyrr, sko. Það var að laga á skallan Ingólfur, það gerist ekki heima þú voru að koma með mér til að laga þig. Út alveg kól fokin vitlaus. Heyrðu, og ég fer að og svo gerist kraftaverkið með mig. Ég dofna allir í höndunum hérna. Og ég finn alveg svona grúbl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 ú
fú, og ég kippist alveg svona við, svona rosaleg högmaður, hvað þetta? Og vitund mín í þessu ástandi, hjarta að dæla blóð upp í heila, heilin tekur og breytur í boðefni og vitundi nærist á boðefni. Og vitund mín stækkaði og ég fekk hjálm á hausinn og mér var óheyrilega heitt hérna. Ég held ég var að leysast upp, myndi bara, bara sjálfsbruni að sé stanna. Ótrúlegt aflega var að gera stanna. Og þessi fokkin hjálmur var yfir hausnum á mér og ég reyndi að hreyfa svona á hendunum frá og alltaf eldi þetta mig. Og svo allt í henni fór eitthvað að bóra sér núna í skallan á mér. Og þá hugsa ég, nei, þetta ekki, þetta eitthvað skrítið maður. Og ég reyndi að þurrka þetta frá, ég setti hendina svona yfir þetta og það fór í gegnum hendina á mér og vonið í skallan á mér. Ég hreyfði hausinn svona og áfram var þetta svona. Fokk hvað ég var hræddur maður. Ég sé sko djöfla og sko alls konar verur í neyslunni en þetta var einum og maður. Ég fer til kallinn sem lokast í, gengt inn Baldursgötu með þeim, segi honum frá þessu, gæinn trompaðist maður. Shit, hann var alveg brjálaðar af gleðin. Tekur pappirina með á borðinu, grýtir eins og yfir mig eins og hann var að henda blómum yfir mig. Hann bara, way, þú átt sjens, þú átt von, hann mun verði eitthvað úr þér, way, faðmaði mig svo leys og kisti maður.
Og ég bara, fuck, ég að vera brjálaður maður. Nei, hann alveg bara var alveg, hann var sky high guy. Hann hefði aldrei upplifið þannig að sjálfum sér áður. Þannig fyrsti einstaklingur þeim kemur til að voru að segja honum frá hvað er að gerast. Og hvað er að gera? Lífsorgan eða prana er að dæla stóni skallan á mig. Þú sér þetta í jógamyndum eða teikningum á jógum þeim eru í einhvers konar hugleyslum hingað og þangað og lótusblóm undir rassinum á þeim og alheimurinn í kring og það kemur svona eitthvað upp úr skallanum á þeim. Þetta er það. Heyrðu, og þessi hjálmur var ennþá á hausnum á mig daginn eftir. Ég að labba á laugaveginum að kona hinum einn á götunni. Hún stoppar og segir, hei, strákur, komdu ég hérna. Og ég alveg, er það ég? Já, komdu, drengur, komdu að tala við mig. Ég kem til hennar. Hún faðmaði mig og segir, wow, það geislar alveg af þér. Þetta er brjálaðislegt að sjá, þetta geislar af þér. Og ég var búið að feiminn og sko, ok, já, þakkaði fyrir. Svo fer ég í búð þar sem Gulli Guðrún Bergmann með niður á Laugavegi. Hérna, betra lífið eitthvað svolítið sétt hún. Og þar inni, þar eru önnur kona þeim segir þetta henni. Þeim eru að staðfesta fyrir mig. Og ég fer til Palla og segir hún frá þessum konum. Hann segir, það ekki fyrir það, þetta geislabögur. Þetta það sem heilaði menn að fá að skallan á sér. Ég alveg sík, hvernig getur svona djöfut eins og ég fengi geislabögur. Því líkur máttur. Og svo fer ég að finna, sko kundalíni powerið, það kemur ekki upp hrygginn á mér, það kemur ofan í skallan, niður. Hvað? Ég er úr rúminu, hérðan, úr himnaríki, er ekki himnaríki hérna? Kemur niður, ekki, jógarnir er í aðferði til að taka hana upp og fara gegn. En við erum orðin svo fokkinn drullu og vitlaus að það ekki hægt, tjökru kerfið svo miklu hnútur. Það eru tilfinningar hnútar sem ekki hægt að byrja við bara klikkust. Og það, sá sem kemur með þessa fræði, ég heiti Sriára Bindu, þeim eru geggjú saga, þeim eru indverji á samtímum að Gandhis. Og á 15. ágúst er fæðingardagur hans og það er honum til heiðus á Indlandi er það, hérna frelsisdagur innan sko. Og hann barðist við hérna brettana með skriftum og þeir lokuðu hann í jailunum. Og í jailunum verður hann fyrir aðra grúa sko, einhvernig geggjum andlugur einslum og þá mætir Svami Vívaði Gandana til hans í tvær vikur og er að kenna honum. Og segir, hörðu þetta tóm vitleys og hjágar henni galata að vera að reyna að draga þessu orku upp. Nú að við erum að fá hana niður og það kemur þetta integral yoga sko. Hver er munurinn? Munurinn er þessu, þú vaknar andlega, svo getur farið að brenna upp karma þetta, brenna upp vitlýsina þeim er innra með þeim. Ef það gerist ekki, þá endar inn og fokkinn getild ef þetta vaknar allt upp, sko. Verður Jesú Kristur blessandi alla eða María mei, sko, eftir hvað kúltúr það er, sko. Herðu, þetta er 92, sko, partíð er rétt að byrja, mann. Þetta er geggja, ég ætla að segja frá Sitting Bull og sko englunum þeim ég ytti og geðlagnum þeim ég talaði, þeir eru bara, sko, já, er ekki hægt að ræða það, sem, sleppum því. Heyrðu, ég að byrja og kallinn ég á tauði, það að vakna, Samu og Deja Vu að vakna upp í skallanum að þér. Ok, hvað er þetta Samu og Deja Vu, hvað er þetta að tala um? Það er trúastöð og samkendastöð. Og það er bara til tvennskona bati hérna á þessari jörðu, eða líf. Það er félagslegu þroski og andlegu þroski. Og ég var honum svo veikur undan efnum og rugli, þeim er bæði ert, kynslo frá kynslo og það sem ég hef alið upp sjálfur, sko. En ég ber ábyrgð á því, 100%, ekki forfeður mínir. Ég ber ábyrgð á því að stoppa það sem forfeður mínu hefði gert, ef þeir hafi ekki geta gert það. Það er á mín ábyrgð að hreinsa það, sko, ef ég fætt tækifæri til þess. Ok, hvert voru konar? Hreinsa upp. Karma. Hreinsu karma, sko. Og þarna byrjar partí, og hann segir við mig kallinn, farðu til foreldriðina, fáðu að búa hjá þeim í heilt ár, gerðu því að minns, taktu til eftir matinn, en ekki eyða orkuðunni í eitt eða neitt, ekki fara í bíó, ekki fara á böll, ekki reyna við stelpurnar, ekki enga sjálfsfróun, vertu bara kyrjaðu og byttu guðum í sko hjartans, og þá myndu komast í gegnum þetta. Og þetta gerði ég. Ekkert kvennafar, ég var bara eins og munkur, stelpunan það reyndi við mig, ég sá það ekki, sko. Og reyndi stelpan spurði mig að því, akkur reynur aldrei við okkur einhver, hún sætur og fallegur strákur, akkur ég bara, hey, ég að gera annað, ég með misjón, það lætti ég ekki tröfla það, sko. Og hvað var misjón? Misjónu var að koma þessu út hérna, þess að það vitleysu, sem engi getur lesið, sko. En það ekki máli, ég veit hvað liggur á baki, sko.
Það skilja, ykkur byrjar og svo kemur heildar. Einstein byrjaði með sína kenningu, það skildi engin inn og hann ekki í skókassa hjá honum í 4-5 ára og hann skellti henni fram. Það hlýtur það. Og svo var einn maður hann lasið og hann bara, hvað þetta og svo allt henni fattar þetta. Og það sama með þetta. Það er eða allt. Að því, sko, viska hjartans tenging við allstaðar, sko. Og þegar hjartað þitt opnar, og þá færðu upplýsingar inn í þig, svo þarfst að mata og það kemur efi og þú ég með viðhorf frá foreldrum og vinnufélögum og skólakerfinu og samfélaginu, þeim trufla þetta, það sem hjartað að segja. Allur bruni mannsin, þeim við kallaði hérna burnout, það að því við erum að gera gegn betri vitund. Það ekkert út að ég brenn ekkert upp að því ég að haga mér ég. Ég brann upp, gjörsanlega brann upp að því ég var að gera gegn betri vitum. Ég var að gera gegn samvisku minni. Og það sama með þetta fólk. Núna eru therapistar alla bandaríkin gjörsanlega búnir á því, sko. Það út að því að gera gegn betri vitum. Ég brenn ekki upp ef ég kennist ykkur góður og fallegur og að framfyggja ykkur þeim dregur mig áfram. Það kraftur í, ég fæ borga, náttúrulega borga með það í bóðum. Ég fæ mátt. En þannig ég komin inn í powerið, sko. Og þegar powerið fór að streyma mig, sko, og mátturinn. Ég fór í, sko, síðasta krampakasti mitt, þegar ég fór í, þá ég búin að vera edru í 11 mánuði. 8 morguninn. Til 6 kvöldið var ég stanslaus í krampum. Uppi rúmi gat mig ekki hreyft sko. Þetta losun. Já, þetta kundalini powerið. Þetta rosalegur máttur sko. Þetta getur snúið öllum innyflunum að þetta fyrir gangu bara sprenging sko. Og þarna sit ég að kyrja og biðja og ég með hausverk helvíti sko. Og svona ljósins og þetta var bara eins og verið í sólinni sko. Og ég heyrði sko klukkum hinga og þangað og fólki labba bara sko ég veit ekki hvar sko. Og skynjunin svo geggjuð sko. Þetta ótrúlega átök þegar mega sér stað. Heyrðu, ég gjörsamlega að gefast upp sko. Og ég segi Guð hjálpaði mér. Hjálpaði mér Guð, ég ræði ekki við þetta. Opnaði hún. Hvað heldur ég hafði upplifað? Magnaða veru kemur inn í herbergi þegar heima á mamma og pappa sál ég sé mína eigin sál ég upplifi mína eigin sál til klukkan eitthvað 6 liti á föstudi ég rísu upp úr rúminu bara svona keirin Reykjavík og segi fólki frá þessu 99,9% af fólkinu að bara, nei, hann farinn. Einn maður. Og hann segir við mig, Ingólfur, ég bjókst ekki við þessu svona snemma. Og þarna sko, leiðar, sá sem leiði, að afl þeir leiði mig áfram. Ég í því mér efast þetta. Ég í því mér verið hrætt. Ég í því mér heldur þetta sé ekki raunveruleiki. Ég í mér heldur svo margt, en það eru aragrúa fólki búin að feta þessa leið. Bæði sérfræðingar með visku hjartans þeim hafa hitt fólk þeim hefur lent í þessu að hafa skrifað greinar um það. Ég vissi það ekki þá. Eftir þessa reynslu, það kemur rosalegu máttur innan að mér. Og ég fer að upplifa mig þeim Sirin Búl. Indiana hann er ekki mikla. Þetta er hann er geggjaður. Hann er á sama kaliber og Kristur og Búdda. Og þessi stóru gæjar, sko. Þessi gæjar er þar, sko. Ég fer að upplifa mig þeim Sirin Búl. Fer og segi fólki frá þessu. Hörðu, ég er hérna reborn. Ég er hérna Sirin Búl. Indiana er mikli. Og ég á að bera ykkur mikil skilabóð. Og fólki alveg hefði, hæjaður. Og ég lendi bara í rifrildi við þetta fólk, sko. Fer til vina minn sem kvöldið. Þar annar vinur okkar með okkur. Ég segi þeim frá þessu.
að hann var ja svona vantar aðeins jarðsambandi hann hann hringir í prest segir heyrðu ég þetta með vini mínum og hann heldur að hann alveg samþörður það að sittingbúl sé komin í inn í hann sé að taka yfir líkamann hans prestinu bara heyrðu ekki fara með hann upp á spítala gæjan og hann segir heyrðu þessi prestur maður hvað honum heldur fáðu bara upp á gæti og skellir bara á hann var alveg samþörður þetta líka Við förum neyra á, og ég segja, það eru sko, stjörnurnar eru svona og tunglið er svona og þetta allt að gera sko. Við höfum að fara og við förum neyra á við hérna Straumsvík, það sem sætirasafnum var í gamla daga, mm-hmm. það eru svona svörf strönd mm-hmm. og ég bið þá að berja trumbur aðna sko. Já, og ég geri eitthvað svona sko bara. Já. Það gerist ekki hérna. Engin hérna vitrun og engar sýnir og ekkert að gera svona. Þannig að við komumst að því að það eitthvað að hérna, þetta ekki alveg syngrunum að segja sko. Og látum þetta aðeins svona. Saltið þetta. Daginn eftir ég komið svona smá jarðsamband að segja, þetta getur nú ekki verið maður. Þetta nú eitthvað skrítið sko. Svo bara smá tíma að þau komin inn í dásandi aftur, auðvitað þetta að gera svona. Og ég fer og kaupi mér vatnslíti. Setur hún að tákna á mig, sko. Voða gaman. Og já, ekkert gerist, sko. Förum við upp í, þetta í ágúst. Þetta að staðafellshátíð. Förum hangað, sko. Leigjum bústað og þar, hérna, gerir ég á alveg skítrættast strákar, sko. Þeir erum þrý þar, þeir bara nei, takk, hingað ekki lengra, sko. En einn að var svo ánægður að hann hljóp nakin hann skóin, sko. Bara, ég, það var báður var svo mikið, sko. Svo líður þessi helgi og ég í þessum mikla mætti þarna að pæli þessu, hvort ég sé nú ekki þessi andi. Hitti Palla flug. Og segir hann, heyrðu, þetta, ég alveg samfærum að ég sé sitjum búl. Kallinn tekur utanum og segir, Ingólfur, auðvitað ertu hann. En lert ekki að blaður þetta, svona svo fíbl. Og þegar hann segir það, þá horfið ég á hann og fer að skellir hlæja og segir, já, vá, því, hvaða byrðið þetta, mann? Horfið, búið. Þessi, en ég var búinn að fara í neyslunum, fer ég inn í Kristkompleksin, að ég sé orðið Jesu Kristur, þetta útreinsun af því, en ég tengi það bara við aðra veru, sko. Og ég tengi mikið meira við þennan þjóðflokk, með lagkóta, þeim eru þarna niður frá, heldur en Íslendingar, sko. Og alla þeirra hugsun, sko. Eignarhald, ég bara veit ekki hvað það minnst það fáránlegt, einhver getur átt eitthvað, það bara gjössal út úr kú, átt fjall, hvaða fæl þetta? Ég á þess á hérna, máttu ekki veiða þetta, ég á þetta, ég, það er alveg, ég bara aldrei skynja það, ég skil þetta ekki, ég bara næs ekki. Þeir vissu ekki hvað það var, það geta eignarhald til í haustum það, þetta er sameignirna, við erum að nýta þetta saman, sko. En þarna er bataferlið að fara í gang sko, og útreinsun ruglið er inn í vitundinni og hvert fer það? Það fer út vitundina og þegar það að fara út vitundina þá upplifur þið sársaukan og upplifur sorg og upplifur þessi ástönd sko, og þegar sko, trúastöðun er að opnast að þá sérðu sýnir og þá byrtast þér eitthvað sko. Og eitt kvöldi þegar þá eru farnir að búa saman, þetta 93 svona mitt sumar og þá erum við inn í stofu og kallinn að skrifa þá var hann að teikna þetta allt upp sko, með handteikna bókina sko. Það ekki tölvu að geta til þess að setja þetta í tölvutakt form sko. Heyrðu, og þá upplifum við báðir nærveru þess að óheyrilega magnaða nærveru og útstreymi ástar Og ég segi ekkert, hann segir ekkert og sko, og hérna, ef þú hefur fengið morfín, sko, í þjóðrata, hérna, morfín, sko, morfín, sko, er eina þeim að geta líst þessu, þetta er eins og 30 morfínsbrautir, sko, ástandi á líkamann, sko, og þú ert nánast út fyrir líkamann, sko, og það er engin sársauki, það er ekkert, það er total þögn.
svo stend ég bara upp á svona ráinni herbyggju og legg mig. Daginn eftir horfum við svona á hvern annan. Hörðu, skynja þar þetta ekki að þér? Já, þetta á mögnu nærvera. Mm. Já, við skulum ekkert vera að segja frá því. Mm. Látum það ágerð. Mm. Það því ég var alltaf blaður þetta, sko. Mm. Það blaðir það alveg, hey, ég var að lenda þessum og líðið bara alveg, wow! Mm. Ok, þarna skynjun á einhverjum aðri raunveruleika komin inn í lífi, gríðarlega sterkt, sko. Mm. En frákvörun ennþá. Mm. 3-4 dögum setna, þá vaknaði ég á Suðurgötu 59, ég inn í litla herbygginu, Palli hinn með einn. Og þá byrti smara, blekkingin, líin, djöfullin. Vaknaði upp og ég að brenna innan. Ég óheyrilega þystur, næ, að fara inn í eldhús, fæ mér 3-4 vasklöf, bara fúf. Sess svo niður, bara hvað að gera? Ég gjörsamlega að brenna innan, sko. Segir við mér rödd, Ingólfur var á dreftu Pál. Ha? Já, fara á stúta honum. Nú, að hverju? Hann vondur, hann óvinni mannkinsins. Mm. Já, þú segir nokkuð maður. Var það dreftan? Mm. Stútaðan? Mm. Og þessu rödd verða alltaf magnar og geggjaðar. Mm. Og ég sit þarna eins og búta undir bútaþrýrinu. Mm. Jesú Kristur hjálpaði mér. Það einhver djöfellin að örgli kollinum á mig maður. Ég alveg kúl á því, sko. Mm. Kyrjan, hann ég voru engi kjó, kemur vera inn í eldhúsi. Þetta allt önnur skynjun heldur en þessi efnislega skynjun hérna. Mm. Ég skynja alltaf sem í kringum mig inn í herbyggju og húsi. Ég ekki margir henni vita þetta, sko. Ég segi, ég lofið að segja yngur frá þessu. Mm. Ég held þetta sé sitting bull, sko. Mm. Kemur inn í eldhúsi, hann sjaman, sko, töframaður. Kærleisríkur, ástríkur, setur hægri hendinu svona og það kemur blár geisli út úr hendinu á honum. Þetta illa svokalla, þeim feik, þeim ekki raunveruleiki, þeim lígi, þeim ekki, þetta bara blekk, þetta bara þvæla. En ef ég ruglar, þá trúið því. Ég trúið ekki hana. Undir bótutrénu, ég hana þeirri. Sit hana, fæ þennan geisla inn í mig, og ég fer í gjörsanlega alsælu ástand, sko. Bara, wow, sko. Sit þarna, hágráðandi, í alsælu. Leggst á koddan, þetta á 50, leggst á koddan og svona. Daginn eftir vakna ég, gjörsanlega úrvinda þreytu, sko. Búin á, ég kalla þetta hryggu, ég var með sko, verki hverju meinast að fokkinn vöðan. Tegjum í útvarpi, kveikja á því, að bylgjan, Guðrún Bergmann með þátt, viðtalsþátt, verið að tala við mann, þeim var að gefa tímarir, mm. þeim heitir nýji tímar. Mm. Í lok þáttarins segir hún, ef yfir ykkur frá dulrænu reynslu, mm. þá má hann hringja inn, segja ykkur frá því að hann tímarit í ár. Gekkja. Ég stend upp í ykkur skona fáralegri reynslu, mm. genginn í stofu, tek símann, Þetta ekki gemsið, þetta bara hefðbundið sími, skífu sími, hringin á bylgina, bylgjan góða daginn, já, ég heiti Ingólfur Níelsson, hefur þú frá dulrænu reynslu að segja, já, ég segi þeim frá þess að reynslu, já, hvenær gerðist þú í nótt? ok, bla, hvað þú heima og allt þetta, skellt á, ég fæði þetta fucking blað, heyrðu, það sem gerist upp á höfða það sem ég er að vinna, í steypiskálunum hjá Ístak, það kall strákur, Hann að fíkt í útvarfinu og leið á hann fyrir á bylgjuna, Ingólfur Níelsson. Hei, strákar! Hei! Þeir eru vitnaði sér líka. Ég kem í vinnun á mánudaginn. Já, hérna, wow, hann var rosa spúki í maður. Hvað heldur að gerist? Vegstjórnum þeim er hana, topmaður á ferð, geggjaði gæði alveg. Slær svo hann í mig og segir, Djöfum sér sem líka þvælaði ekki fyrir að reyna að fá eitthvað sorprit hérna eitt ár og lífur eitthvað svona. Sko. Já, rétt hjá þér. Þetta er bara tónlíð.
Kekja. Og þannig bata þróun eiga sér stað. Ég að vaxa úr efni yfir í anda. Og ef við förum og skoðum Einar Jónsson, þegar hann að sýna, þegar maðurinn að slíta sér úr efni sjötrónum, hversu þessu rosalega átök þetta eru. Þetta svaðalega átök þeim eiga sér stað í líkamanum. Ég fæ kundalíni powerið á sko, þvílíku aflíni. Sko. Og það eru reynslur hann inn í þessu. Þeim, ég get ekki talað þennar ofberlega sinni. Sko. Þetta svo geggjað afl, þessi máttur. Kundalíni powerið sama og heilagur andi í kristindómum. Og Qing Chong og hvað þetta heitir nú hann í Kína og allt þetta. Þetta sama afli. Sko. En svo berjast þeir alveg á banaspjótinu. Jó, ég hef rétt fyrir mér. Þetta heitir ekki þetta. Þetta ljóktor. Nei, hei, þetta orði ljókt. Þú mátt ekki segja þetta. Þá endar ég á djöflinu. Þetta alveg, sko, maður alveg sík hvað þetta bila, sko. Ég fyrir, bróðir minn í hérna jókasentri út í Bandaríkjunum. Ég fer á heimsækjan. Við förum á rúmt Bandaríkin. Við sjáum stelpur þar. Og vinkon okkar með okkur. Og það svona svolítið fyrirferð og gaman hjá þessi stelpum. Þetta fjóra stelpur. Eða konur, réttar sagt. Svo förum við á, stoppum við á hérna, svona hippagæja hana. Og konunas búið að selja alls konar drall. Jókamyndir og mútrur og hvað þetta heitir alls saman. Og ding dong tól. og þær eru þarna sem stelpur, sko. Og þá segir hérna, stelpanum með okkur. Já, þetta engin tilvíðin, við erum að fara að spjalla við þar. Við förum að spjalla við þar. Þetta eru bakræðs, tvær aðeim held, voru bak söngkonur hjá Tínu Turner. Ef þú skoða myndin að My Name is Tina, það sem bjargaði henni voru þessi orð, nam ég voru engi kjó. Þetta er geggjum saga hjá henni og við vitum allt framhaldið að því, sko. Og við byrjum að tala saman og allt þetta. Og svo, hei, bænarhing, og við förum hann í bænarhing og þær segja nami og rengi kjó. Og ég alveg, wow, ég búin að vera að kyrja þetta. Og þær alveg, wow, hvað þetta segja maður? Og ég fer að segja hann frá lífi mínu. Og hvernig þetta hefur þróast og þær bara átti ekki til orð maður. Þú ert bara heilagur maður hérna. Og einan gefur mér mútrubókina sína eða bænabókina sína, þeim eru alveg út úr sjösku þegar hún fekk frá kennara sínum og talnabandi sitt. Og bara blessun, sko. Ég kem einna heim og haldi allir í þessi geðvikur. Hann út úr brunni, hann ég meina, Ingólfur brjálaður, hann alltaf með þessum Páli þeim gaggú, sko. Og fullt af fólki að koma þarna á milli, sko. Svo flytti ég til Danmörkur, aðeins að fara bara lengra. Þar hitti ég Hari Krishnagaya. Ég segi honum frá sögum minni. Hörðu, hann bara fer á fætur og snertir á mig fæturnar, sko. Og gefi mér hérna punginn þegar mann heldur með tannabandinu sitt og lætum við fá það og bara, wow, drengur ég hérna iðka Hari Krishna stöfi og það algjörlega óvíst að ég náu þessi næstu 30 lífsáfum, sko, þegar þú ert búin að ná í, sko og ég bara, já, þakka þér fyrir ég að þroskast andlega, ég verð fyrir alveg brjáluðislegum andlegu reynslum en ég ekki þroskaður, sko félagslega. Það ekki hefur komið hægt oft og síðandi. Og í dag ég mjög félagslega þroskaður, ég get talað við flesta og það ekkert vesen, sko. Ég gat það ekki á það. Ég vissi ekkert hvernig ég átt að vera svona. Nú ef einhver, sko, maður með vegstjór og fólk þeirna að vinna með og maður leta komast upp með alls konar kjaftaði, sko. Ekki í dag það ekki þannig, sko. Að ég vex félagslega. Það engin gremji mér. Ég sko, það mikil, sko þögn, ég dansa mikið, þegar ég að vinna þá sko, hreyfing, sko, smíða með, sko, ég elska að vera til í því hjá mér bara dagurinn og þessi stund sem ég hef og skynjun mín á raunveruleikan ekki hérna, það orðið eilíf. Heldur en einhverja stundir, tími, ég veit ekki hvað, ég veit stundum ekki hvað kona mín er gömur, sko, eða bönni mín, eða í hvaða bekk eru, eða ég bara, ég þurfti að hringi í dag fyrir nýja son minna að segja að hann var í veikur, í hvaða bekk eru þú? Ég vil eftir hringi á annur, sko, ég skrifaði niður, þeim betur vel, þá hringi ég og segi, heyrðu það sonum minn, já, í hvaða bekk eru hann? Ég er bara ekki hugmyndu það. Og fólk heldur í sér fíp, bara, kjáni, sko. Ég nefndi ekkert að muni eitthvað svona.
Það bara nóg hann að gera í skallanum að mér en að muna í hvað bekksónum minn er, sko. Þó að ég ætti að muna það, sko, samkvæmt öllu. En hvert eru að stefna einhverjum? Það veit ég ekki. Ég veit hvert ég stefni. En þetta ferli, sko, ég, það inn í þessu eru aragrú og sögum sig, það sem ég hef sigrað sjálfa mig, sko. Og ég sko, engin dráttur, engan samfærir í 7 ár. Ég var bara eins og munkur í 7 ár. Og þegar ég byrjaði þetta ferli og sagði Guð mig, Ingólfur, fara að ríða eftir 7 ár. Fara drátt eftir 7 ár. Shit, maður. Engi sjálfsvonan heldur. Ha, engi sjálfsvonan. Ekki nei. Já, voða lítið. Já. Nánast ekkert, sko, fyrsta ári var ég var alveg heimlaður. Þetta var gjössanlega ótrúlegt, sko. Já. Ég bara pissaði. Prúfaði þetta. Nei. Heyrðu, hvað heldur að gera, sko? Svo þegar ég nálgað 7 árin. Á bara var ég að verða fucking vitlaus. Kemur daminn í límið. Vá, þetta er hún. Þetta er hinn eina. En við erum bæði veikana. Hún fer í annan mann, lætur mikið við dag, svo lætur hún middag og ég hef brjála þær. Og þá vaknar upp í mig afl sem hefur verið hann. Það er engin aðstæða í þessu 7 ár, var engin aðstæða til þess að taka stáða. Ég hef búin að játa það fyrir öðrum og segja frá því hvernig ég hef verið. En það þarf einhverja utanakomandi atburð til að trigga það til að fara í gang. Fá það í, láta það vera meðvitað. Það er ekkert mál að vera munkur einhver staðar í klaustri og koma svo heim til sín og mamma hann segir, heyrðu, taktu til þetta þig. Hvað er þetta, ég hef búin að vera í Nirvana hérna í 3 ár, hvað er þetta á ég að fara að taka til? Og þarna fæ ég tækifæri til að takast á afbrýðsimi og hún ert í gegnum föðurætt mína, eins og ég sé það, ert afbrýðsimi og ég skynja hana mjög snemma þeim barn. Þetta afl, þegar ég fer að, þegar strákarnir eru að horfa á stelpuna þeim ég er að horfa. Hvað er þú að horfa hérna? Og ég verð reiður. Og ég veit ekki hvernig ég á að bregðast við þessu. En þarna fer þetta í gang hjá mér, afbrýðisemi, þannig að ég fer að fara heim til hennar, gákvirt að hún sé með hinum gæjunum, njósnum hana, hitta nei sæl, er þú hér? Hvað er gaman að hitta þig hérna í búðinni? Og það var mikið tilvíðun eitthvað. En hvað ger ég í þessu ástandi? Ég hringi vini mína og segi við það, heyrðu, ég hérna fyrir utan heima Jóni, drullastu heim til þín Ingólfur, hvað ertu að hanga þarna eins og fucking fíbl? Ég hefur ekki stjórn á lífið þínu, ræfilli, hvað er ég að þér? Haltu kjaftið þarna ekki heim og leðið í fucking klessi, alveg trillti. Hvað er þú að segja svona við mig? Alveg brjálaður. Og þeir tala við mig og segja, Ingólfur, þetta verður allir að hættu þessu rugl og farðið heim. Og ég keri heim. Ok, bæn og hugleysla. Guð, fyrirgefðu að hafi tekið dóttir inn í gíslatöku. Og nú ætla ég að skila henni til þín aftur. Þetta er dóttir þín, ég á þessa konu ekki. Svo er að sjá, hugleysla, sjá hann að fara úr lífinu, leiðandi vitlýsingin, fíblið, þeim er vondur, gerir hann ekkert gott, ég er betur en hann, í burtu. Og sjá þetta fólk, þetta fagra fólk, sem fögru sálir, labba í blóma hafi, í fegur og kærleika, í því ástandi þar sem ég er trylltur. Ég fer að iska þetta. Og þetta tók mig hátt í 1,5 ár. Bingo, farið, búið. Ekki til brotabrot, sekundu, þetta afl ekki til staðar í lífinu. Þá hitti ég konuna þeim ég með í dag. Og þegar ég hitti hana, sé hana í Jónshúsi, félagsmiðstöð Íslendinga í Danmörku, ég inn í eldhúsi, hún kemur inn í, áður hún kemur ég farin að skynja hana, sko. Ég skynja hana með hjarta mínu. Þegar hún kemur í dýragættina, það var bara, wow, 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 wow. Svo stuttið seinna byrjuðið saman. Kekja. Eignum stöðböð. Engar smá góra. Töfarar, frábæri strákar. Ég reyni ekki að ala upp börnum mín. Bara, nenni því ekki, það verður einhver aðrir að gera það. Ég bara, ég hef ekki neinn upp.
Ég get ekki einu sinni aðli sjálfan mig. Ég var að leita til vina minna og aðrir raumurlega uppeldi, sko. Svo ég var alveg börn, ekki hægt. Ég kenni þeim sögur. Ég kenni þeim í gegnum Joseph Campbell, George Lucas og Skywalker og allt þetta Joseph. Joseph Campbell kendi George Lucas og George Lucas á kennslu Joseph Campbell verður hann biljónar, sko. Grilljónar, sko. Í gegnum þessu sögur. Og mannkyni sjúkt í svona sögur. Af því þær eru raunverulegar. Þetta eru öll þeim eru innra með okkur þegar við erum að taka stáði, sko. Og Gandalfur lendir í því sama og ég, hann þarf að taka stáði Barlok, ég þarf að taka stáði djöfullin sem ég hef skapað innra með mér. Hann fellur í dýki þarna, þunglindi og slásti drekan, við Mara, við djöfullin, og hann sigrar hann með stafnum, þeim er með svona kristalli, gjörðu sér. Og verður hvítur og eftir. Ég er Ingólfur annar. Ingólfur fyrsti er alveg gagú, sko. Hann er alveg bara, þessi gæja þarna var, En það rosa gaman að hafa lifað með honum, sko. Að hafa verið hann. Og að lifa með mér í dag, þunglindi þegar mér þurfti að fara í gegnum, sjálfsásakarnirna þegar ég var með, sektakendina gagvast foreldri mínum og nánustu það er rosalega öfl þeim eru að naga manna innan sko, og reyna að lifa með þeim og ég deyfi þetta með efnum og alls konar flóttavillis ykkur skonar og sigra þessu öfl að vera teinréttur eins og guðspat hérna á jörðinni sko, og læra, ég kann ekki til stafsynningu stundu skrifa í bíkó aðeins að sé yfsilón sko Og fólk að skammast yfir þessu. Mér alveg sem í dag, sko, skiptir mig engu máli. Fokkið maður. Ypsilon eða 2N, skiptir engu máli. Ég skrifa bara eins og það sem ég sýni, sko. Bara ég frjáls. Ég varða ekki áður. Ég þorði ekki að skrifa neitt. Ég skrifa aldrei neitt. Ég sendi, sko, ég eiginlega nýbyrjaður að segja, það svona 7 ár sinni ég byrjaði að senda tölvupóstar. Ég bara þorði ekki áður. Því ég skrifaði svo villist. Það var alltaf þessi einkvarnir í hausnum á mér. Það er að hreinsa þetta út með þetta. Og svo er það að því þú kennir barni eins og mér, þegar mér opið hagræðilega kvelis megin, sér allt í symbolisma, þú ferð að kenna því A sama sem api, B eins og bolti. Að þá er A api í hausnum á þér. Og þú ert að lesa A, þá sérðu, ég er ekki meðvitaður það fyrir mér fer að pæla í því, fer að vinna í þessum málum, og þá verður A að apa. Og ég fer í leiðréttingu, leiðrétta hérna ruglið, og þá lætur mig loka hérna á teki æð, seta í lófan á mér, og hún staði lokaði honum, hvað sérðu? Og sá ég hennan fokkin abba þegar ég lærði þegar ég var 6 ára hvað var og ég hreinsa þannig stafróði sko þannig að stafir verða bara stafir en ekki tákn sko við erum, mannkynið er búið að lesa í táknum ábyggla 1000 sinnum lengur heldur í stafróði sko þessi hérna er stafró og starfræði þetta er ekki starfræði hérna, hún er ekki til og hér er rökhugsun hérna er ekki rök, þetta er Þetta er allt annað uppbyggt. Er afstöðleysi. Já, og algjör, sko. Og þegar við, sko, það sem gerist, ég í því okkur, þetta er intron hluti genana, þetta er exon hluti genana, þetta er intron hluti genana. Og það sem gerist þegar við drekkum og áföll, bara Íslendingar áfalla þjóð, sko, alveg það sem við sjáum, móðurharðindin, sko, vinnu bara survive hérna, að indrón hluti genana þeim er mínus treðst inn í indrón hluta genana þeim er plús himinn eða guðdómurinn í okkur guðdóm hérna aflið, guðlega aflið að það treðst þannig inn og það skapar það það sem ég kalla superegoismi og það skapar það sem við köllum djöfull að situr þar inni þetta er rúmskinnun Og djöfullin er í rúminu, Guð er í rúminu, en djöfullin er blekking, sko. Mara, Maya, þetta er blekking, þetta er afl, þeim blekki mannin og dregur hún asnæðir honum. Og það skiptir engu máli hvað maður er, hvað sem Búta Kristur eða Rama Krishna eða hvað er það er, ef hann drekkur alkohól, þetta er bara lögmál,
þá fer forrit af vinstra heilahvelinu ofan í hægra heilahveli. Og svo kynslóð frá kynslóð þetta orðið svo mikill fíltir hérna inn í okkur að það algjörlega dottið út. Og þá ójafnvægi milli hvelanna og þegar það að þá vitundabylgjan í okkur svona. Og snýst hérna á fullu bara og þannig var þetta með bara svo þegar ég fekk amfetamín þá var að steinsofna þér. Það að gerast. Vitundabylgjan tvöföld. Önnur skynjar efnislegur raunveruleika, hinn skynjar andlegur raunveruleika og rúmskynjun og sú bylgja allstaðar. Þú getur flett upp á hvað þetta hérna í þessari bók, vitundabylgja og hún sett saman úr ljósindum. Og sú bylgja, ef þú förum inn í fyrstu sekúndu alheimsins, og hún er þar, svo springur hún út í alheimin og úr því verður það sem við köllum bylgjan þar og á efnin og halda líkamanum svo hún getur byrt sig þú ert þessi bylgja nú fer ég inn í hausinn á hérna þetta er vitundabylgja, ég tek hana hérna þú ert orðið meðvitundalaus bróðin hringir upp á spítala það kemur hérna sjúkrabíl og þau geta farið með þeir taka tíð upp á spítala og þú ert meðvitundalaus og þeir setja tæki við þig hérna að halda líkamanum í gangi ég er með vitundabylgjuna að því er að hrekja hann og hann er grátandi og beygjandi og konaðinn og barnið þetta alveg í sjokki yfir þessu og ég alveg ha ég með bylgjur eftir þrjá daga að fara nýja aftur þrjá dagar gerðu svo vel kemur úr dáinu vitundin farið vitund aftur þú ert þessi vitundabylgja er hluti af það sem við köllum sál guðdóminum og hún ekkert í gangi í okkur hún svona Við erum svona og þetta kalla ofvirkni, þetta kalla hitt og þetta og við reynum að lifja hana til og þú fara amfetamín í þig, þá varst ekki að róa þessa bylgju hérna, út og örfa þessu upp á sama svið og maður verður loksins rólur, en öll líf, það kemur þröskuldur og þá hrynur og hvað ætlar það að gera? Það fara að sprauta þig og þetta bara börn út allt eru að gera þetta sko. Út að vísa þarna greiningar og öllu. Já, allt. Og þegar ég krakki, þá ég sendur til sálfræðings og ég get sagt þér það að þessi sálfræðingur almest í hálfviti og ég hef heitt marga vitlýsingar á lífsleiðinni og ég að tala vitlýsingar sko. Þetta mest í hálfviti þegar ég hef heitt á lífsleiðinni. Það var engin virðing, það var engin kærleikur, það var ekkert. Og ég var skítrættur hjá honum sko og hann niðurlæði mig sko. Það var niðurlægings, 9-10 ára gamla bat, sko. Svo ég sendur til vitlýsingana að þeim kallaði sig gælagna, sko. Niður á hérna, niður í sundlög. Og á tímabili í edrumennsku minni, þá fer ég hérna niður yttir fyrir utan þessar stofnirann og segir, fuck you, ég fráls fyrir ykkur. Og þeir litu á mig þeim tilraunandi líka. Það var engin kærleikur, það var engin snerting, það var engin ást. Og þú hittir þetta fólk aldrei á jafnfætis grundvelli. Þeir koma aldrei á þeir plan til þín, þegar þú átt að er þá. Þeir beygja sig ekki svona niður og horfa á þig. Þeir eru ekki svona. Þeir sita við skrifborð og eru svona. Horfa niður á þig. Sko. Með diplómar. Ég hef hitt talaði geðlækna. Geðlækni, hann sagðist aldrei hitta sjúkling inni hjá sér. Aldrei. Ekki eins og aðstandundur, hann hittir að fyrir utan og kaffuhúsið eitthvað stað, sko. Eða fjallgungu eitthvað svoleiðið, sko. Já, bara eitthvað svoleiðið, sko. En Palli, þegar ég hitti hann, ég hitti hann á jafnbreytins grundvelli. Hann lagði aldrei dóma mig hvernig ég var. Hann reiknaði mig aldrei út eða sagði hvernig ég ætti að vera, sko. Þannig var maður þengar að hjálpa mér og leiðbett mér. Algjör fokkinn snillingu, sko. Með sína brest og lesti, sko, svo við öll. En kærleikur númer 1, 2 og 3 og þessi sálfræðingur, total kærleiksraus, ekkert nema ego og smins og Freud. Freud var kókaðinisti, endaði svo í morfínu að það verið veikur sko. Og skrifar, þess að við höldum það, jún, drakk vallar sko. Allt annar raunveruleikin kemur frá honum. Og svo eru lyfjafyrirtæki, það stór hópur, ég ætla að segja ykkur Íslendinga hvað að gerast nú heimu, þau getur googlað þetta, það allt á internetinu, það með þess á YouTube og viðtölum við þess að kalla og konur, það stór hópur lögfræðinga, lækna, áhuga fólks, hámenta fólks, það skiptir ykkur máli, þeim að berjast fyrir því að stóru lyfjafyrirtækin í heimi verði skilgrengt sem lögleg glæpa fyrirtæki, glæpa starfsemi eins og mafía. Við vitum ekki af þessu hérna, það engin að fjalla þetta.
Hver heldur að vilja það? Hver, já, engin. Mm-hmm. Og við dælum hérna eitur efnum út alla trissu, þeim ruggla vitund okkar, sko. Mm-hmm. Ruglið inn í, það sem ég kalla erðasinn, Kristur kallar erðasinn, það inn í indrón hluta genana. Mm-hmm. Þeim byrti svo í þegar ég krakki mm-hmm. og sérstaklega á gelgjuskeiðinu fer þetta að koma upp, sko. Mm-hmm. Í dag er jafnvel fyrr, sko. Mm-hmm. Og alkohólismi og alkohól er það sem framkvæmið það sem mennindi kalla djöfull. Mm. Tekur burt í friðin og jörðinni. Mm. Þetta er jörð, þetta er himinn, mm. þetta er Adam, mm. þetta er Eva. Mm. Og límbi, og hérna, hvata heilin, það er drekin. Mm. Hann orðin stjórnlaus, sko. Mm. Þeir bara rugla í heil og hérna, alls konar bull. Og Eva veit ekkert hvað hún að gera og Adam alveg í klessu. Og, mm. Það bara hérna uppi, sko. Mm. Já, Ingólfur. Rastafari. Erum ennþá... Hei, svo ætli ég að segja ykkur eitt, sko. Erum ennþá 95? Við erum ennþá 95, sko. Við erum að byrja. Nei, hvað, hérna... Nei, þetta búið, sko. Sko, ef við skoðu heimsuguna og það eru hugmyndir, manna, hugmyndafræði mm-hmm. og ég lifi samkvæmt hugmyndafræði. Mm-hmm. Hugmyndafræði Hitlers, hvert leitu hún okkur? Mm-hmm. Ok, við veitum það. Hugmyndafræði Paul Potts, hvert fór hún með okkur? Hugmyndafræði kommunisma, hugmyndafræði þess og hins. Hugmyndafræði kristindómsins, hugmyndafræði búddismans, hugmyndafræði hindúism og allt þetta. Hvert leiða hugmyndafræði, hugmyndir mínar líf. Svo koma kallar eins og Ramakrishna, Aurobindo, Vivekananda og fullt af öðru fólki, stór merkilegu fólki, þeim ætti að vera að kenna í staðinn fyrir að vera að kenna heimsögunum Hitler eða heimsögunum vitlýsingin, hann litla, hann Alexander vitlýsing, sko. Og ég kollum hann Alexander mikla, ég finn að gæðinu gagú, sko, hann drakk sér til bana, hann var ekki sinni sterk vínarna, sko. Hvernig þvæla er þetta, sko? Hugsið ykkur það. En við erum með fólk sem er svo félagslega sterkt, svo mikið kærleikur í að við getum ekki nálgast það. Að við höfum ekki bara, nei, þetta er bara ekki raunveruleikinn, sko. Það er ekki til. En hver er framtíðarsýnin? Framtíðarsýnin er þessi að alkohólismin á jörðinni mun fara núna næstu árum upp í 50%. Og það er að gera sér í dag. Það eru Austurlönd, þau eru alveg að fara að drukna í þessu helvíti. Sko alkohólismi og lögleg líf bland við ólögleg líf hvað svo sem það er sko. En hvað er þetta samkvæmt náttúrunni, spurði náttúruna henni skýrð þá hvað er löglegt og ólöglegt í náttúrunni annarkvort sko eitt er það sem náttúran er eða jörðin eða guð eða guðdómin eða hvað við köllum þetta ef ég framkvæmi rangt þá bara ítt og delete. Mm-hmm. Þetta bara er eitthvað bilað hérna, ítt delete, svo tökum við bara, svo eyðist þetta út, mm-hmm. þetta ranga, hitt eilífa eyðist aldrei, það er ekki hægt, það er eilíft, og sko, nirvana, himnaríki hér innra, þá fer vitundin úr þessum raunveruleika hérna og inn í fyrstu sekúndu alheimsins, nei, fyrir ekki áður en að alheimurum verður til, inn í uppi, það sem skapar. Og ég ætla að segja hvað sköpun er, hvað Guð er. Guð er þríhyrningur. Eða hringur. En það er sameining. Án ég, sko, ef ég tek égið úr þér, hvað ertu þá? Við. Já, á, maður. Þá ertu gýringur. Þá ertu kristin, þá ertu húlum hægæi, þá ertu hiphopari, þá ertu valsari, þá ertu káringur, þá ertu vesturbæðingur, þá ertu nasisti, þá ertu, ég veit ekki hvað þú ert ekki, sko. Þá ertu allt þetta. Við er ekki ég. Við er allt. Það er sameining. Sameining og hvað gerir þessi sameining? Sko, heimurinn er svona lítill áður hann verður til og biljón gráð heitir segja vísindin. Úr því þennst hans og út í þeirna raunveruleika þegar við lifum í dag. En áðurna, hérna inni er allt. Það er allt inni. Forrið er hann. Það er allt inni, það er saminning. Þannig að ég og þú eru þann inni saman. Ég og risaðlunar eru þann inni saman. Ég og stjörnunar, sólinnar og allt rasli, við erum þann inni. Við erum eitt. Ok? Vá, wow, svaka fyrir hjá okkur. Og að sameining svo kemur þjónusta
ef líf á að eiga sér stað þá verður allt og þessi þensla á sér stað þá verður þetta, það sem á sér stað að þjónusta hvort annað sólin verður að vera þarna tungli verður að vera þarna og jörðin verður að vera hér þannig að þetta sólin að þjó, þetta að þjó, og reikistjörnunar að þjónusta hvort annað þetta eins og spiderweb allt tengt Það er saminning, þjónusta, Væning. Líf. Úr því verði líf sem ég lifi í dag. Þetta er nirvana. Þetta er himnaríki innra. Þegar maðurinn verði fyrir andlegri reynslu sem ég verð fyrir, þá fer vitund mín á þetta svið. Hið eilífða svið. Svo kem ég tilbaka og ég fer að reyna að tjá þetta og segja frá þessu og bara what the fuck, sko. Og það tekur mig mörg ára að vinna úr þessu, sko, og fatta hvað þetta er, sko. Þú veist, rosalegt aflet er hvað guðdómurinn er geggjaður, sko. Og hann, sko, eina þeim guðdómurinn ber til mín er kærleikur og ást, er saminning. Og þegar þú saminast þessum svokallega guðdómi, þá ertu komin út fyrir tíma og rúm. Þú ert komin inn í sköpununa. Þar allt, þær bæði fortíð og framtíð. Þú getur upplegað fortíð og framtíð. Og það sem gerðist fyrir mig á tímabili, þegar ég var að leiðréttast, ég fór að heyra áður en að fólk sagði hlutina, hörðu Siggi að við ekki að fara út í sjoppu? Svo heyrði ég allt í henni gæjan segja, hey, Siggi að við ekki að fara út í sjoppu? Og ég alveg, shit, man, what the fuck? Og svo er ég að bíða til strætó innar á Grænsásvegi og allt eru bílarnir þarna, svo eru komnir hingað svo fara það tilbaka aftur þannig að tími hverslega fyrirbyrði það og svo einu sinni er ég standunir í bæ og allt í eru komin inn á vok þar sem ég var að tala við segja, þá fór ég að segja gæðlagninum þegar það er inni frá reynslu minni, andlu og reynslu minni og þessum engli þeim ég hitti, þeim er sál mín Og hann spyrir einhver gjöðu gættinni, já, þetta frænda hann og það víst eitthvað ruglaður. Já, ok, þá skrifa hann hérna einhvern lífsig og let mig fá, taktu þetta og bless. Það eru 5 mínútur. En í þessu ástandi sem ég var þarna, ég var í sko, mesta powerful ástandi sem ég nokkuð tíma verið í, kærleikurinn og það var engin tími til inn í haustum á mig. Allt í henni var ég mættur þarna og svo þegar ég stíg út og þá er ég bara komin inn í bæ. Þetta er ótrúlegt. Og svo ég bara mörg ár búin að vera að pæla í þessu. Svo horfði ég á þátt, þetta Greg Brandon, þessi maður, til dulspekingur, alveg magnaða gæði og vísindamaður. Hann lendir í þessu sami í Egyptalandi og hann að fjalla tíman. Þau eru að keyra bara á rútu og það eru verðir að það er búið að vera óverðir. Þannig að sko, þessi stöð hérna veit af rútinni og segir við þessa stöð hérna það sem verðirnir eru, hey, rútan að leggja stað núna og þeir eru með tíman á því hérna og hún hefur hálftíma og þeir voru komnir hérna á 5 mínútum og það var bara, fór allt í fár. Ok, tími, við sjáum tíman svona. Hvernig sjá Navajo Indian á tíman? Þeir sjá fortíð, engin framtíð. Og ekki til. Þeir eru í núinu. Og við hvítumaðurinn erum að fælast út allt að leita á núinu. Já, hver er núið? Hvað getið fundið núið? Já, þessi með námskeiði núið. Við lestu bara sögur Navajóa. Þeir eru bara hér og nú. Það getið við þessum hangutæli við komum og eðum hann. Og svo förum við til Hopi fólksins eða aðra. Þeir sjá hann hringla, spýrar. Og það er saman með hinduismaðum fara inn. Og þetta er að endurtaka sér. Og þegar við sprengjum fyrstu sprengjuna og það sem hann segir hann hérna sprengjusefraðingur hann Oppenheimer það sem hann að segja þar þetta er fyrsta bomba okkar tíma Hvað er bomba þá? Kjarnorkusprengjum eða atomsprengja hvað þetta sprengdu þarna í Nevada og hann segir og sangvart bakvart gitta segja þeir að það hefur verið sprengt þessi sprengja áður Og þeir lýsa í þessari bók, sko, það er alveg í þessum reikvítum eða vittum eða hvað það heitir, sko, er að lýsa því, sko, og það er alveg geggjað að hlusta á þetta, sko, og horfa á þetta. Það eru svo miklar upplýsingar og svo fallegt fólk til á jörðinni, þeim eru að bera til okkur aðrar upplýsingar heldur en fáum úr láskólum Íslands og menntakerfinu hér. Þetta er alveg geggjað gengi, sko, lengi lífi það. Amen. Rastafari. Já. Og svo er að hjarta það límið þetta er algjört ævintýri og ævintýri fólst í því
að ég lærði að bera sverð þegar maðurinn kallar Excalibur. Og ég riddari hringborðsins. Núna ég að tala, þeim þýðir það að ég Arthur konungur. Og þið eru riddarar hringborðsins. Og þetta sverð, Excalibur, eru 12 reynsluspor. Og skjöldurinn þeim ég ber eru 12 erðavenjur. Og þessi 12 spor á samtök út allar fokkinn trissur, hvað sem þau heita, Camelot og jörðinni. Og ég ætla að fara með inn í dulspeki, það ná ekki með þetta Bill Wilson. Og þessi svo kallaði Bill Wilson og sautrukkin vitlýsingur, búin að gera alls konar klúður og vitlýs í verðbrjálaður. Verði fyrir gaggir andleiri reynslu á Town Hospital. Og hann held, og hann upplýði magnaðan straum streyma sig og hann fannst hann vera á fjallstindi og upp á þessu fjallstindi var ferskur vindur þetta prana, þetta lífsorkan sem hér út allt og hann gjör breytist við þetta og hann kemur með þessi svokvöldlegu 12 spor og þessi 12 spor fyrstu þrjú sporin eru svokvöldlegu uppgjáfaspor og svo koma hreinsunaspor, það með karma og svo kom að lifa þetta og ég fengi að lifa í þessu sporum í 29 ár og ég búin að vera í stöðugum vexti frá því ég stoppaði neyslu til dagsins í dag þeim félagslegur vöxtur og andlegur vöxtur og ég hefði hitt mig í gær þá var ég gjörsamlega í alsæl og ástandi og ég skynjaði ekki fólkið í kringum mig þeim efnislega verur heldur andlega verur og þetta ástand þeim ég var í gær það gjörsamlega geggja sko. Og það út af því að ég hef yrkað og ég hef þakkað fyrir mig og ég hef beðið aðrir raunveruleika sköpun og máttin að taka frá mér bresti og lesti til að gera mig að betri manni mannkynum til blessunar og ég tek að mér að frelsa mannkynið og frelsunum felst í því að ég hætti að keyra fullur að ég komi fram við konunum mína að eins mikill í nærgætni og fegur og ég get og stundum tekst mér að ekki, sko, að ég meira hluta tilvilla. Að ég held börnum mín ekki upp í ókta, í alkohólisma, í ofbeldi eða hvað það og nóg að því í samfélaginu. Að ég bæti gjörði mínar, að ég geri fallega, það að bjarga mannkynu. Ég áður en ég fattaði að hvernig ég átti að bjarga mannkynu, þá hélt ég að ég ætti að fara að bjarga Gunna, að ég ætti að bjarga bróðir hans, að ég ætti að bjarga Fúsa, að ég ætti að bjarga konunni einnig fyrir ofan. En þá segir þessi fagra rödd við mig, Ingólfur, það sem þú þarft að gera að byrja á sjálfum þér. Þvílíku léttir maður. Og mannkynu segir sig. Ég að bjarga mannkynu frá þessu illa afli, þeim alkohóli búið að framkvæma í lífi mínu, og lífi annara í ætminni áratug eftir áratug, kynslóð frá kynslóð. Svo það Haile Selassie, það við fá heyra. Frábært. Hann geggjaður, sko. Ég ekkert hættur. Ég finn ekki fyrir rassinum að vera að koma aftur. Þið ekki búið að segja söguna Pálinn sinni. Þú verður bara að koma aftur. Það bara vantar djöfulinn. Hann 666, sko. Og hann sannaði það fyrir mér. Þegar hann sagði, ég djöfulinn. Og ég segi, hvað menur við? Og þá tók hann opberna bókina, las hann og túlkaði fyrir mig það sem var sagt þetta. Og ég sá sjálfa mig inn í og ég sé því það minni líka. Haldi því, þú ert í opberna bókina. Þið klikast það bókin til þeir. Það skilur hann enginn. Bill Wilson staddur þeim ungu maður í Bretlandi, í Winchester. Og hann talar það í bók þegar hann gefur út sögu sína. Þetta lítill kafli í þessari bók. Hann talar þrisvar um Winchester. Akkur eru þrísvar, ég var að pæla þrísvar, akkur eru að tala þrísvar um þetta. Það legsteina það, tala dómkirkjuna og svo þriða skipti hana. Ég fer til Winchester. Og veistu hvað í Winchester? Camelot. Þjóðsögunum Arthur konung erðar. Excalibur sverðið, hjarta mitt í steinnið. Ég forhertur af samvinskubiti, af ókta, af hérna... eigingirni, af alls konar brestum og lestum og sverði fast hérna niðri. Ég í riddari og ég þarf að læra það að draga það úr hjarta mínu og því meira því mér dregu út, því meira mýkist ég, því fegur verð ég og ég verð riddari. Og það tók mig 8 ár að ná sverðinu úr, að vera sannur riddari. Og það var geggju veisla við að það gerði. Og ég hef verið óhræddur síðan, algjörlega óhræddur.
En trúið engu þeim ég segi, guðanabæn. Nei, ég trúið engu, svo segir, það er búið að geggja að fá þenni kvöld, Ingólfur.